Cek. keluarga Bangli tercinta. Om Swastiastu. Punapi gatra sareng sami? Becik, suksma banget. Menjadi istimewa pada malam hari ini, serangkaian dengan ulang tahun Bangli ke-818, di panggung yang sangat luar biasa ini di alun-alun Kota Bangli, akan kita saksikan bersama-sama sebuah pertunjukan yang sudah hampir 20 tahun lamanya tidak pernah kita saksikan. Sebuah penampilan drama gong. Tepuk tangan yang meriah. Menjadi luar biasa juga pada malam hari ini, penonton yang berbahagia. Bapak Bupati Bangli dan Bapak Wakil Bupati Bangli punya tamu yang istimewa untuk menyaksikan drama gong pada malam hari ini. Drama gongnya oleh Bapak Bupati Bangli diberikan nama baru, Sancaya Bangli Era Baru. Tepuk tangan yang meriah. Kami ingin mengucapkan selamat malam kepada yang terhormat Bapak Gubernur Bali beserta Ibu Putri Koster, mohon berdiri agar warga Bangli percaya kalau di tengah-tengah kami ada Bapak Gubernur dan Ibu. Tepuk tangannya yang meriah. Selamat malam, Bapak dan Ibu. Menjadi istimewa pula, malam hari ini Bapak Bupati Bangli mengundang khusus sahabat-sahabat baik beliau untuk hadir menyaksikan drama gong pada malam hari ini. Mohon berikan tepuk tangan yang meriah, yang terhormat juga Bapak Bupati Gianyar beserta Ibu. Mohon berdiri. Terima kasih. Kemudian Bapak Bupati Karangasem, benarkah ada di tengah-tengah kami? Mohon berdiri. Terima kasih. Dan hadir juga Bapak Bupati Tabanan di tengah-tengah kita. Mohon berdiri, Bapak. Baik, terima kasih banyak. Tepuk tangan yang meriah sekali lagi, penonton yang berbahagia, masyarakat Bangli yang kami cintai. Bapak Bupati Bangli, Bapak Sang Nyoman Sedana Arta juga hadir beserta Ibu Sariasi Sedana Arta, dan Bapak Wakil Bupati Bangli beserta Ibu Suciati Diar yang selalu memberikan semangat setiap pertunjukan yang ada di alun-alun Kota Bangli. Janji bersama-sama untuk prokes, selalu pakai masker ya. Kemudian bersama-sama juga untuk menjaga kebersihan alun-alun Kota Bangli. Kita berikan tepuk tangan yang meriah dan kita saksikan. Inilah dia persembahan drama gong Sancaya Bangli Era Baru. Selamat menyaksikan. Ida dané para pamiarsa sareng sami. Sadurungé sesolahan puniki pacang kawita, pinaka riin lugrayang titiang ngaturang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Atur panganjalin. Pinaka panglantur simbah saking Sekodrama Gong Sancaya Bangli Erabai. Rumasa angayu bagia parimanah titiang. Rikanjekan nyanggra rahina. Pangupahayu pangrestu jagat Bangli. Sané kaping domas peleputus. Warsa Maséhi 2026. Taler. Malarapan saking pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Titiang murdaning jagat Bangli. Sida antuk ngaturang carita kadi mangkin. Sadurung punika, banget titiang nglungsur agung ngrena sinampura. Apan janten tuna nuwun, munyuk lungsur atur titiang ngaturang carita punika. Pamekas sakananing maka kirang langkung ipun suéca ugi ngaksamaya. Para pamiarsa sinamian, mungguing carita sané praya katur mangkin boya nénten tios. Inggih punika. Inggih punika pangrupak sakti. Pangrupak sakti. Pangrupak sakti. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Ledang arsa ida dané aturing titiang nyaksiang malih abos-bos dumadak saking asung wara nugraha Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Sida antuk titiang ngledangin pangarsan ida dané sareng sami. Duaning ketametan titiang kalangkung sapuan luyu. Kunang-kunang anarung sasi, agung pangaptin titiang. Gumanti nglungsur pawarah-pawarah, piteket-piteket ring sang maraga sujana kinucap pradnyan sajeroning drama gong. Lamakané wénten anggén titiang sesuluh kalanturang pamargi kapungkur. Ida dané pamiarsa sinamian, kadi asapunika pangaksaman titiang. Maka wasananing atur, jurang pangkung wates pura, kirang langkung nunas pangampura. Selati adat Taman Bali gaga prayu lan Banjar Kubu, ngulati Bangli jaya lan rahayu menuju Bangli era baru. Om Santi, Santi, Santi. Om. Alon-alon. Diastun alon-alon, tetapi alon-alon bisa terwujud. Tapi mawinan sida terwujud alon-alon, punika sami sangkaning dana. Napi nika dana? Arta. Sangkaning dana, sangkaning arta, prasida alon-alon duéné terwujud. rekreasi masyarakat Bangli luar biasa. Kepucangan ngandeng dado beli és di Taman Bali. Tepuk tangan nyadong suksesnya Pemda Bangli. Lampu penerangan jalan, wih, Déwa Ratu, sekadi wakil Pak Bupati. Wakil Pak Bupati nih, sami ampun nyala, biar. Aduh, duaning sampun pemerintah duéné bekerja untuk rakyatnya, mangkin titiang nunas ring semeton Bangli sareng sami ngiring pilitang pasemetonané mangda segilik seguluk sebayantaka. Napi carané? Bénjangan semeton duéné wénten ring luar daerah, wénten ring luar provinsi, wénten ring luar negeri. Napi carané ngélingin semeton mangda semetoné ritatkala manggihin pakéweh ngiring bantu? Napi anggén nika? Cihna. Sané anggén cihna dialék iriki ring Bangli makéh pisan. Yén ring Songan lén dialék. Yén wénten manggihin semeton ring Songan, jagi luak jani kilo. Aduh, mel kén ngabus siap aku siap ayu. Semeton ring Songan nika. Élingang bantu yén manggihin pakéweh. Yén jagi éling ring semeton. Yén semetoné bagian kauh susut. Sios nika. Paon kan alu yan. Sing ada nasi témoké daging. Témok daging nasi. Semeton kauh to. Yén bagian di désa, lén nika. Batu ni, ya wayang, cuman tepuk. Pas di jono kan, di wayang. Lah nika sampun élingang. Yén di bagian Taman Bali, luas sajané dajeni. Nika Taman Bali, bantu semeton duéné. Sampunang kutanga manggihin pakéweh. Pang ten kasengguh jagat Bangli buduh-buduh. Oh, duaning sampun ketah niki jagat Bangli buduh-buduh. Pang ten ketah jagat Bangli buduh-buduh, punapi ento? Padahal nak di Bangli ten ada buduh. Né buduh bisa ring Gianyar, ampura, Pak. Bisa ring Tabanan buduh kirim ke Bangli. Nah, kalau masyarakat Bangli buduh-buduh lah. Bahkan ada masyarakat titiang ring Bangli buduh, mangkin sampun era baru. Ngiring. Salam era baru, salam ngiring metengi bapak-bapak, sané wangiang titiang Pak Gubernur, sampun ledang rauhin suksma dahat. Pak Gianyar, oh, Pak Gianyar, ampura. Pak Bupati Gianyar, sampun ledang rauh. Pak Bupati Tabanan, Pak Bupati Karangasem. Ngiring. Titiang nunas salam Bangli. Ngiring matangi jebos nunas ledang titiang. Suksma, Pak. Ngiring matangi jebos. Salam era baru. Jaya, jaya, jaya. Alih, awatin. Salam era baru. Jaya, jaya, jaya. Kok dukungan ini sangat kita hormati, luar biasa. Eh, aja i Perak, dia mau lebihan kayu itu lah, aku duduk di Perak. Nah. Ora, sing nawang lek. Uling ida lega ci dadi mlengina. Mesti Ratu. Pak Bupati Gianyar, gubernur raga di Bali to. Ratu. Lekang iban kini era baru jani, cinu era sampun kini, oh, nagih utah. Wéh, wéh. Kini cang lah, kini agon cang. Tumén cang ngigel jani. Oh. Dini di alun-alun Bangli. Cucuné matakon. Engkén? Kaérak, kaérak, kaitu kaérak. Kar ngigel di alun-alun Bangli. Oh. Kar ngalih belin baas. Kar ngalih belin baas, kéngkén keneh ci? Binyep, suud ngigel kan maan pis. Ah, né maan pis to. Apa tawang ci? Oh, sing maan pis ya? Berpartisipasi di ulang tahun Bangli yang ke-118. Sing maan pis ya? Né maan pipis. Ngléklék tang ngigel dini. Né matuk pipis kan ci. Nah, sing yo baanga. Baanga pipis binyep, ketua pasebané daging cang pis. Sing ada pis. Sing ada pis. Sing ada. Né Pak Bupati daging cang pis. Pak Bupati, Pak Gubernur, liunan kéto cang pis. Oh, Pak Bupati ada dana, ada harta. Mapunduh pis. Oh, saput baru pisan. Né Ratu, Ra, Ra. Léklék ci aruh. Ci ngigel di alun-alun né. Adi ci makaos selem, Ra? Kaos selem. Né Ratu majiket selem. Aruh, Ra, Ra. Yén dadi pragina da nganggo jiket. Benehné, yén nganggo pragina cukup rompi lah, saput aman. Ané kén noti rompi. Né jiket. Cang gelem apa ci gelem? Bukan maksud itu. Cai né gelem. Adi cang orang. Matan ciné né gelem. Adi itu. Ba tawang kulitné orang ci nganggon kaos selem, kan matan ciné né gelem. Kulit né. Kulit. Aduh, Ra, Ra. Nah, maksud cang kén iban selem, cai putih. Oh, putih mula cang. Cang matakon kén cai. Apa takon ci? Kén saktiané putih kéné selem? Oh, pasti né putih. Ané putih. Jero mangku pasti sakti. Ané putih sakti. Oh, pasti to. Sing gugun cang nu saktiané selem-selem kéné. Ija dong nuk. Cai nagih bukti. Apa buktiné? Yén siap selem, nyidang majunang taluh putih. Yén siap putih, nyidang majunang taluh selem. Ama ya. Cai awak pragina mara ibi. Cang dadi pragina di Bangli, uli taun 80. Oh. Dadi pragina, pang tawang ci lilit sepur dah. Dadi pragina uli taun 80, sudah lilit sepur. Di Bali tadi ada sepur. Adi ba taun 80 ci dadi pragina, nu ci nganggon ci milat wék-wék kéné. Ciné cang ngelah, ciné anggon cang. Aja cara munyin ciné, cang pragina mara ibi. Kuala cang Pak Bupati nelpon cang. Pak Bupati. Kéné baos Pak Bupati. Wayan Guling, sarengin ja Erak ngigel di panggung. Kéto raos Pak Bupati. Pak Bupati. Yang kuatir Pak I Erak mati yang di panggung. Pak Bupati seken ngomong raos kéto. Pak Bupati orang ci ngomong, wih. Aneh ci. Bupati nu nyaman cang to. Ngénto. Terus cang sangtut, cai jeg seken, cai, cai. Cang nak sang guru né. Bupati nu sang oman, cai sangtut, sang oman, kan adi to. Oh, berarti ci sang guru né. Cang nak mamisan, cang ajak bupati né. Hah? Ajak sang oman mamisan. Oh, dong, mamisan ci. Mamisan. Jani jumah. Oh. Jumah di Sulahan ngaé sangga. Ngaé sangga. Nu papan nu beda tebé ada raos guruné. Kéngkén? Pada, pada, tenu papané. Apa yang mulai anggon sangga jumah? Itu. Oh, mamisan. Mamisan. Mamisan tadi, oh, dari yang gurun ciné. Nah, kunyit panggungnya apa ci nyuksuk-nyuksuk pragina. Aduh. Oh, ben, ben, lucu aja. Ben, takon cang malu deh. Oh, nah, apa takon? Uling pidan ci to. Mula cita-cita ci dadi pragina lah, dadi pelawak? Sing. Hah? Cita-cita cang sing tercapai. Oh, cita-cita ci to dadi dokter. Ah, dadi dokter ngurusang anak gelem deh. Oh, cita-cita ci to pasti dadi guru. Dadi guru. Oh. Ngajain blok-blok. Oh, guru. Oh, pasti cita-cita ci dadi atma sih. Adi ci nawang dadi atma? Jeneng ci mah cara atma to. Lah, men cita-cita ciné pasti dadi polisi ya. Cang. Oh. Cang anak keluarga polisi né. Oh, keluarga polisi ci. Dadong cang polwan. Dadong polwan. Akin cang polisi. Kaki polisi. Mémén cang polwan. Mémé polwan. Nah, bapa polisi. Bapa polisi, kaki polisi, mémé polwan, dadong polwan. Ah. Adi lengeh ci aliang pelisi, ci sing nyak. Apa pelih cang adi aliang pelisi? Kain cang maling. Gawa-gawa aliang pelisi. Ah, ilmu kéngkén né. Dadong ciné polwan. Polwan. Apa adané mémén ciné polwan. Bapan ciné polisi. Ah. Kakin ciné polisi. Bener. Ngléklék ci aliang polisi sing nyak. Apa pelih cang adi aliang polisi? Taén cang maling, taén ngaé daya jelék di gumi Bangli né adi perak aliang polisi. Wah, sing kéto maksud cangé. Wéh, Ra. Eh, Ra, kéné munyin cangé. Keluargan ciné polisi. Benar. Ci adi aliang ujian polisi, ci sing nyak. Kéto naké ngomong. Hati-hatilah bicara. Di zaman era baru né. Era baru. Yang témok nak makoping awak-awak ci aliang polisi, aliang polisi. Men sing cocok yang dadi polisi. Men dadi apa cita-citan ciné sebenarnya, takon cang tuturang ke dedané. Cita-cita tiang dadi pecalang. Aduh. Cang sing ja nyampang pecalang, pecalang adat to sing kéto. Cang hormat kén pecalang. Benehné ci yang dadi dokter lah, dadi polisi lah, dadi tentara lah. Sing hobi to, hobi cang dadi pecalang. Men dija istiméwan ciné dadi pecalang? Istiméwa dadi pecalang. Oh. Apa sih? Apa sih? Aben sing meli. Oh, sing meli. Dadua, saput sing meli. Tetelu. Udeng sing meli. Ané meli? Adat meliang. Adat meliang. Tawang ci adat. Apa to adat? Adat. Agamané lan jegjegang ajak makejang mapan iraga agama Hindu. D. D, drestané lan jalanang. A. Awigé melangin. T. Tincapang ajak makejang. Dawegé awagé pang sing guminé. Oh, bener bisa masih mamunyi lasaniné. Nah, uli di telun pelajaran cang to. Oké, apalan ci. Dadi pecalang, apa keris, cang sing keris apa? Apa, apa keris? Apa ci apa? Nempring-pringan. Pring-pringan bahasan ci, bahasa gunung san ci. Awang ciné. Adi sing pring-pringan né. Man. Lepri. Éngkén munyiné? Nah, munyiné. Sing lepri, gitu. Apa munyiné? Oh, pring-pring. Pring-pringan. Men istiméwa ci ngaba pring-pringan. Jadi kéné, Betara turun kabéh arep nyepi. Dok, dok, dang, dang, dok, dok, dang, dang. Siap, ini mesti gamelan né. Sing mesti gamelan. Oh. Niki seseorang saking napi? Balé Agung, mundur. Betara mundur, oh, Betara mundur. Wih, campah ci. Betara orang ci mundur. Ané mundur né. Panjaké. Panjaké, apa mundur apa mundur? Mundur, panjak. Betara kan milu mundur, apa Betara minggir, gini, gini. Loh. Begitu. Seseorang kan napi, pusah margi, dalem margi Balé Agung Sungkur di budalé baru pertama. Gitu dong awak-awak. Pecalang. Pak polisi sing bani kén pecalang. Sing bani kén pecalang. Éngkén to? Stop yang dari utara, stop yang dari selatan, udah nyebrang. Oh, udah nak nyebrang. Oh. Nak ke Liburung nyebrang. Ah. Oh, nyebrang. Nyebrang. Oh, ada sing nak dadong-dadong, apa banten betua. Éngkén? Nak bajang né, juga bajang renteng. Oh, bajang. Oh, jalan, nak bajang. Nyebrang, nyebrang. Jalan. Kudu nomor HP-né, geng. Ah. Wah. Nomor HP. Nah, nak tua sini, nah. Nak tua sini, kamu bahkan. Eh, ngaling menjalan, geng. Wah, aduh. Tuh, yén dadi pecalang, teka si malu, mulih si dori. Teka si malu, mulih si dori. Udah tuh bakat itu, ah. Oh. Ci adané dini di Jawa, terus, ah. Ngiring pamargan Sang Aji Saka. Sang Aji Saka. Dini di Jawa Dwipa. Yéning raosang buat subawan to. Sing sanang baosang. Bawa pada bawa. Lalat, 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 lalat. Inggih, Ratu Déwagung. Lén subawan Ida bakal maungu. Lurus, lurus, medal, Agung Cokor I Déwa. Titiang sampun sayaga nyanggra sapangrauh, Agung Cokor I Déwa. Lurus. Nuraga. Angob yukti titiang ngantenang inggih wibawan Palungguh Cokor I Déwa medal katangkilang sareng titiang sareng kalih. Menawi ring kayun pacang wénten rute terus. Oh, daging kadi aturipun nyaman titiang, I Perak. Menawi wénten runtuh pawecana katiba ring sikian titiang mangda sareng kalih terus mawecana anggan Palungguh Cokor I Déwa, Pak. Nah, Paman. Inggih, titiang. Cai Perak, kita masih cai uning. Inggih, titiang. Tambangané jani, yén Paman bas sanget ngajung anggan gelah. Sing kawi melah. Masih kuat gustin cai. Kuala tambangané jani gelah merasa bagia. Mapan. Suba gumantiné ton gelah buat penangkilan Paman. Sida napak tangkil ngajang gelah. Né pinaka cihna, pinaka bukti. Inggih, Ratu Déwa Agung. Baktin Paman pusat kenangan gelah. Né gumanti latihan gelah. Nggih. Pang sida gelah ngucap amrih sukaning kang Ratu. Madaging Ratu Déwa Agung, titiang waluya pawayangan Palungguh Cokor I Déwa. Ring dija Déwa Palungguh Cokor I Déwa pacang mamargi titiang parekan. Pastika sampun titiang wénten ring ungkur Palungguh Cokor I Déwa. Nggih, mula gumantiné latihan Pak gelah. Paman bakti kenangan gelah. Kita masih gelah. Titiang bakti ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Ring dija malih titiang nggih kayang baktin titiang. Nah, jadi, apa bangun Paman? Nggih. Paman lugra titiang. Mirib Paman suba nawang. Buat oneng-onengan gelah. Inggih. Kadi rasa, I Panjang masih sida nawang. Apa gumanti unteng gelah maurip. Ngiring mangkin baosang napi punika dadi oneng-onengan Palungguh Cokor I Déwa. Mangda panjaké sida tatasan sami mangda. Gumantiné gelah pang sida nulat Ida Sang Sadu Jana. Inggih. Sané kaucap sih sekar. Yan titiang nénten Palungguh Cokor Déwa sampun pawikan. Tambangané mangkin ini wewangunan sami sampun sedeng mamargi becik kakantenang antuk I Panjang. Napi malih subaktin I Panjang nyangsan-nyangsan sumurip. Patut pisan punika, Dwagung. Sangkaning Palungguh Cokor I Déwa éling ring Panjang. Taler Panjaké éling taler ring anggan Palungguh. Beja Palungguh Cokor I Déwa. Nah, né gumanti anggon tetuladan. Nah, sesukat Ida. Pinaka ajin gelah. Nyakrawerti nyakra dala, mawastu nang wasita. Yo. Di bencingah ada alun-alun. Ring bencingah alun-alun. Sanggup titiang. Nek metu. Metu, Paman. Puniki mawinan ledang kayuné kadi mangkin ya sapunika. Nah. Kaya Palungguh Cokor I Déwa banyak sami. Pan sami banyaké dahating ledang, dahating demen ipun. Bakti. Bakti ring Palungguh Cokor I Déwa. Apa ngaranné? Tapi sangkaning wewangunané sami sampun sida mamargi. Waduh, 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 iwasin itu, waduh, baca tuh. Waduh. Sakéwanten, oh. Tapi ya, ini sakéwanten pikayuné pisaja tulus pacang mecikang jagat tuh. Saja, nah. Nggih, mula anggon gelah gumanti tetuladan. Inggih, inggih. Kéngkén pamargin ajin gelah. Pang sida diukas gelah. Ditatkala nyakrawerti, nyakra dala dini di Jambu Dwipa. Inggih, patut sida pisan. I Panjang merasa. Inggih, patut pisan. Uli sampuné benjang pungkur Palungguh Cokor I Déwa ngentosin linggih Ida Yaji. Nah, mangda wénten pinaka anggén cipta ten sapunika. Niku temon-temon kuastané ya sapunika. Nah, kéwala Paman. Inggih. Adané pukulan gelah lakar ngrauh, rauhin pukulan Paman Makruwa, itu sing ada lén Paman. Inggih, tapi terus mau jano. Yén diamontoné kadi rasa nyatur désa gelah. Ini nyatur. Ngruruh tongos, ngripta wiadin mangawiné Paman. Sané mangkin arsan Palungguh Cokor Déwa tunas titiang. Nah, iraosang gelah cara majeng-ajeng aja. Nggih. Apa yén gumantiné bes pepes ajeng? Sinah wana. Sinah wastu nyelabin. Patut. Itu masih. Nggih. Dot lah, pang prasida kemu luas ka Ulina Bali. Mapan suba kloktah koné kraosang. Ring Bali. Bener. Sampun katon loktah ring Bali kan sapunika. Ada Gunung Agung. Inggih. Itu masih Gunung Batur. Wénten Gunung Batur. Wénten Danau Batur sané sampun ketah. Itu téh mawinan. Mangkin arsan meled kayun gelah. Pacang lunga ka Bali. Nah, mangkin Paman saja lah kan ngiring gelah. Titiang dot pisan mangda uning ring kawéntenan jagat Bali ini. Pateh titiang taler sareng ipun I Perak, manah titiang mangda polih titiang ka Bali. Nah, kénten. Jadi mapan ada runtuh wecanan Ida Yaji. Pang prasida anggan gelah sida tangkil semengan jani. Jadi mula utang penyanyi. Iri, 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 iri. Terus, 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 terus. Dong becik kapanggih titiang koné mriki. Duaning kadi wecana niku anak ini Mesir, rahina mangkin pacang wénten. Gumanti da beneh, Paman. Nemu gelah dadiné. Gelah gumanti lakar sida pada tangkil. Nah, yén suba siaga lah, pada dada banget, Paman. Ida anaké lingsir sampun pacang medal iriki ring paseban. Nah, jadi kita lautang, lautang, nggak malu. Ya, Paman. Durus, durus, Ratu, durus. Nawak, nawak, titiang pangapit. Luir ménak kadi pamijilan Ida Sang Hyang Tanu. Galang apadang paseban duwé sakéwanten nénten nyuwetuang panos. Maka cihna sutejan sang maraga mautawa makadi angan palungguh Cokor Déwa. Inggih, inggih. Sapohin titiang werka adnyanan Cokor Déwa. Daya waktu Ratu. Duaning sampun jangkep puniki, Ida Yana, pedak jana duwé sami tangkil ring ajeng Ratu. Durus minakta wénten wecana rahat sané katiba ring pedak jana duwé sami. Sapahin, sapahin wecana. Paman aja. Itu masih. Harapan gelah aja kerja. Inggih titiang Ratu Dwagung Lingsir. Adi, adi. Saja pesan ada jani. Sapa medal gelah. Bawa danda mandi sambilan. Paundukan gelah ngameling jagat. Yén namoni suba ben Tiang ngemelah. Suba dani kanti. Makejang pada asri. Ané sandang kagentosan gelah ané jani sing ada lén. Yén ané té suba. Mirib ada pakrimik panjak. Disubané melah jagaté mapan pas melah jagat. Purun sakadi titiang atetangi atur Risasan Palungguh Cokor Déwa sampun ngadeg kadi. Niki sampun sané kabaos, pikolih pangrencana duwé, rencana pangabih-pangabih duwé. Saika saingkuh utamannyané. Kadi lingging sastra. Kasayan ikang papa nehan praya jana, jana nurami tuing kepangan. Yén sampun gumanti pakéwehipun panjang pikayunin Palungguh Cokor Déwa. Napi malih sida pacang icalang pakéwehipun panjang. Majanten pisan sampun. Panjak duwé sayan-sayan tebel subakti ring Ida Cokor Déwa samaliha. Sumuyub pacang ngartinin jagat duwé mangdané prasida gumanti kerta. Dumadak duwé. Langgeng kakertan iriki ring jagaté kapungkur wekas jagat Jambu. Om. Manut kadi titah Cokor Déwa niki. Mangdané titiang prasida numiksain panjak Cokor Déwa nika ring. Dados ring pamargi nuju panepi sira nglungsur titiang. Ring padunungan panjak Cokor Déwa. Nunas titiang. Semu semitan panjak Cokor Déwa. Saha salulut asih kelawan. Punika cihna wantah bagianipun dados panjak ring Jambu. Semali. Wénten aturipun ring titiang. Mangdané titiang nglantarang suksmaning manah. Duaning Cokor Déwa sampun madanu-danu suéca panjak Cokor Déwa. Mawastu panjak Cokor Déwa sami tan kirang sandang pangan. Puniki wantah sangkaning wicaksanan Cokor Déwa, widagdan Cokor Déwa ngamel jagat iriki ring Jambu Dipa. Terus beliné wau, kalian bukan titiang uning. Asta prapta pramidang Prabu Danurdara. Adi, saja pesan mula adi atur adiné, kéto masih paman. Lalu, kejang-kejang cening bapa. Setotané ngameling jagat. Nak tuah mula to, ané aptiang aji, pang prasida jagaté kerta. Dipanjak rahayu. Riantukan uli sareng titiang sampun maraga lungsur, sampun napi malih kayun titiang. Ené bagus, Ida. Bepirengan Ida kénkén baos ibun Ida. Ané kaping. Mapan ané jani rumasa aji suka kisik. Cening pinaka putran aji sinilih nari. Ané sandang kanglanturan linggih aji. Sing ada nyén. Inggih, mamitang nugra matur sisip titiang Ratu Aji Agung, Ratu Ibu. Aksi semapang bakti titiang. Mangda nénten malarapan saking titiang niki. Aji kalih tiang ngemangahang cakra wibawa ring sikian titiang. Semapang. Dados srengang rasa titiang. Nampenyon sakadi wecanan aji sakadi titiang. Mangdané titiang nyakra dala nyakra werti ngentos linggih aji. Aji. Boya titiang pacang tulak sakadi karsan aji. Duaning rumasa titiang ring padéwékan kantun dwi muda jati. Napi malih wénten iriki sané kanucap awit sekutan jagat sané sampun karajegan iriki, purmaning kasungkem nénten ipanjang. Patut sira ja gumanti pacang ngamel sepak siku sekuriti nyakra dala iriki, patut kadampingin benar Naraswari. Sakémaon ampurayang sipkat titiang, gumanti titiang masangki munaba suka saji. Malih pidan wénten wong pawistri sané mautama, purmaning nglarang pati brata satia ngati, ritatkala punika titiang pacang ngiring sakadi mungkin jalan aji. Oh, nak suba patut, I Déwa. Pang ada nyarengin, I Déwa, nampingin, I Déwa. Ané kabaos Arda Naraswari. Ri sajeroning lakar misi jagat. Angawuran. Pun sadar. Daweg ya. Puniki wau kayun sané mautama. Napi mahawi? Duaning Ida rumasa nénten jangkep, durung jangkep pacang ngentos linggih cokor. Punika sé mahawinan Ida masangkil pacang nyangkepin sapunapi parikolah ring nyakra werti. Yén ning manah, yén néwék, ngiring irumun paican, mangdané jangkep pamargi nyakra werti, mangdané jangkep pamarginé ritatkala Ida anaké alit pacang ngentos. Wonten titiang nunas ring Cokor Déwa Bagong Alit, sampunang sué-sué. Duaning mangkin pamargi mangkin kadi turah ring jaba aturan titiang. Atma antuk nyerah, sira uning kabénjang. Mangdané nénten puput panataran Cokor Déwa. Yéning amuniki sampun sukertaning jagat ring jaba. Sing gumanti ngepamang sumania, apan gelah suba gumanti maan masemaya kalawan Nyai Perak kalawan Ibu Paman. Ibu, wénten titiang pedek tangkil linggih Ibu. Duaning gumantiné melet titiang. Mila Ida Sang Saducana sih sekala ngulik daging sastra. Nika mawinan titiang pacang ngripta mrika ka Purna Bali, mangda prasida titiang uning tatas punapi maunggahing adat istiadat sané wénten kerajangan ring Bali. Matur sisip titiang Ratu Déwa Agung Lingsir, naler Ratu Gusti Patih Srana. Kayun Ida Yanak damang ané mangkin ring ajeng Palungguh Cokor Déwa sareng Aji. Gumanti durung jangkep yukti Ida Yanak pacang ngentos linggih Palungguh Cokor Déwa. Arsan Ida Yanak pacang lunga ka Bali daging pacang lungsur mapamit ring ajeng kadi mangkin, titiang pacang ngiringang Ida Yanak. Yén baos kadi mangkin né, aturang titiang, titiang nunas doa restu ring Palungguh Cokor Déwa. Duh, madaging pisan kadi atur ipun perak. Titiang jagi ngiring Ida Yanak rauh ring Bali. Duaning titiang manahé mangda uning titiang Bali. Punapi punika keloktah sampun. Nggih. Dahat utama punah kena Déwa niku. Ida memilih sejebat ngalih kaweruhan kawasu kehenang. Tentang pemesan ibu ini. Yusupani yang Ida rauh di bumi itu sejagat Bali. Ajak Bali. Oh, pengantin ini. Bangsa mengerti Déwa ngajak. Kéngkén Bali. Ini seni budaya Bali. Ané suba ngelok. Ané madan seni. Satu tahun. Élingang, élingang, Ratu, cek adi runtuh wacana nak lincir. Nak sampun kedah ring Bali mangkin nangun Sat Kerthi Loka Bali. Kéngkén juga mantiné pang prasida. Patut ngilang nulad. Nah, nulad. Kéngkén kula paling itu di Bali sebenarnya, Paman. Apa? Daweg titiang. Yéning kangkat atur titiang Agung. Duaning Cokor I Déwa. Aduh, Agung. Maderbé punika pasemetonan sampun maraga putus irika ring manah titiang. Yéning sang sampun maraga putus, pastika sampun uning ring sapunapi dresta purana sané mamargi rika ring Purna Bali. Awinan yén kangkat hubungan titiang, mangdané Ida Yanak matur nggih tangkil ring Ida Sang Panembahan. Cening, bagus. Itu masih paman ajak. Yéning suba itu ayu nida. Ang ayu bakti. Aji ngirengan. Apa téh awanan buka ké? Yo aturné buka paman. Adané pasemetonan ajiné Ajung Wali Déwané di pasraman Tirsa. Patut I Déwa simpangé. Ajung Wali Déwané patut I Cening ditu nunas. Peteket-peteket, setodén I Déwa Gemuk. Pangrepta ka jagat Purana. Tadi. Yén dumadi asapunika, duaning jagat Bali Purana. Mangkihan, mangda wénten ngarep titiang jadi sareng mriku Ida Yanak. Oh, paman nak dulu. Tiang ngiringang Cokor Déwa. Titiang gumanti ngiring Ida Yanak. Tiang ka Bali, taler. Duaning sampun puniki bebaosané, menawi wénten kirang langkung iring malih ring puri baosan ya sapunika. Hah? Paman Arya Pengalasan. Si Paman Arya. Melangsan yén ngabih putran gelah. Yén ada, kan Paman kemo ka Bali, tapi ampun. Pang ada san yén matur ka puri. Inggih, sampunang palungguh Cokor Déwa, sumenia ring ayah titiang. Kadi rasa urip titiang pinaka tatakan waktu. Tuh gangin pati pamané. Terus, terus. Banggiang titiang pacang ngiring Cokor Déwa niki. Inggih, pusaka pangemutang sakti. Pangayah malih abos-bos ring sampurna gumanti. Mula saja raos Ida Wena. Lan jani tunas ijang ini di Mrajan. Pang slamet sadia rahayu, pamargine cening kabeh. Ya. Mapan ada nyén kena paman begitu kembali semuanya. Nah, jadi sekolah luar patut paman akan ngabut takilan malu nah. Inggih duaning menika pamargin Palungguh Cokor Déwa, Hyang Parakan kuwi dadi muang-muang. Inggih, gitu. Terus itu Pak Sugeng. Terus. Wow, keren. Luar biasa. Biasa di luar. Om Swastiastu. Oh, selamat aku balik. Om Swastiastu. Nah, pakai itu, pang seken dari nang Bali. Ampura, mendodol sareng sami. Sira madué jangan di kiri belakang ring. Ané takon tiang harus nyadari nggih. Indomie. Méméné Indomie. Bapané Indomie, maka jamadan Indomie. Ané mai ajak kamu ayam. Niki anak alit, nak luh. Cegek. Sira madué, puniki rereh di belakang panggung, ampun ngeling niku. Mubang kembung-kembungan sing nyak. Bang jajo baru besik. Wah, buangan besik udah pada senduk nih dia Bandung. Sing biau nasi dah nih ngajak mai. Mau ayah ada nih ngajak. Ampura menurut sareng sami sira madué cai di kidul di jone di rasa. Inget kan ngajak nak cerik tuh, inget kan bumi rame kok kéné tumbén. Bumi Bangli ini rame kok kéné. Yén makado pemimpinné kok. Tepuk tangan. Tiang merasa bangga dadi pragina. Biar tiang pragina dadi tukang lain. Tiang demen. Ciri khas tiang. Tiang saking jagat lamun Bali. Uning ida dané Pak Dolar. Ini apa kobané? Penuh mitis yo. Ipe truk tuh masih hidup kok. Aduh, luar biasa. Sangat luar biasa, tiang cek anggo yang berpikir uling dibi, uling telun dan dino main balik. Minang coba ngigel di panggung itu. Merene malu kamal. Kenyem, kenyem. Niki mau tukang ugal niki sisan-sisan Sancaya Dwipa nih. Kumisnya caluduk. Aduh, kakiang saking ngapuan, padahal tiang ampun siap yang tano ragana di puri itu. Kenyah, ben bau. Wih, luar biasa, gogong kakiang selem. Udah bagus. Tenang. Kayang ini ajak ke Up Center. Nuduk botol Aqua, katanya menggambar. Aduh, cek demen hati ini. Apa buat, wih, bupati seluruh Bali, seluruh Bali. Yang tumén jani dadi pragina drama. Onyang bupati mau balik. Ini baru hebat. Kita saling mendukung, Bupati Bangli mendukung, Bupati Gianyar mendukung. Bupati Klungkung. Sangkal niki hebat yang berpikir bener. Apa orang to ngigel, anak dueg-dueg mabalih. Tiang heran. Sangkal sing pelih milih bupati to. Biar tiang sing milih to. Ya, terus terangin orang tiang sing milih, sekan sing milih. Apa bawané tiang sing milih? Yén nonyang ragané milih, kan sing kena ngalih suara. Bung, ke umah tiangé to. Sing sombong sekan tiang sing milih, sing engké, tapi tiang tetep akui dia jadi bupati. Tiang uli Bangli masih. Tetep dia akui dadi bupati. Sing harus sing milih, sing dadi bupati, kan dia tetep. Tapi kalian ini mencepok, asal dadi calon, jak si malu dia memilih to. Lah kono énten masih pemilih tiang Pak Bupati. Dikalané tiang memilih Pak Bupati, pas Pak Bupati kampanye, alih tiang, Bang Ado, anggon tiang meli bak. Ya, terus terang deh tiang, oh, yang anu nanti ngomong apa mamanya nanti bumi bo kenyat san, alian-alian bo kenyat. Suba uling telung tiban amah Covid to. Jani tumin bebas. Kakak demen, man rame-rame kéné. Tanggal tiang lah HP abesik, lah HP abesik. Merebut aja méméné, pas gua Saraswati niki. Saraswati jemak kok HP jak anakné. Yan, Yan, ijo HP Yan. Suba kal bantenin. Ngujang HP bantenin. Bah, mémé sing ngerti né. Uli 2 tahun muridné sing daé ngaba buku masuk, terus Zoom meeting. Biasané kan Saraswati kan buku waktu anu bantenin. Jadi HP-né, anggon melajah HP-né bantenin gitu. Begitu, betakon méméné, Yan, yén HP-né bantenin, yén melingan itu. Sang Hyang Google ajak Sang Hyang YouTube. Aduh, né mau kata teman sing engkén. Ini ada di Ukir Sari, jak pragat pesantian, jak pragat ngwedo, no ngiring pedano, no. Padahal bos sing cocok ajak otaké, padahal demen otaké mesum. Ke kafe, oh, minum-minum, oh. Minum anak-anak muda jadi walau apa tuh di bawah, arak, tuak. Minuman bawah tuh, yén tiang lén minumané. Bagian atas. Iya hujan. Bungkak. Kut, oh, kelas atas tuh. Cendung san, jadi tiang heran apa kadén maan minum. Banyak mabuk, apa motor kaplak bangko, tuh. Maka tiang berpikir jadi pas ngoyong san. Marakan ini di pasraman Ukir Sari, dot tiang melajah ke kawin, tapi anggon sesuluh hidup. Maka melajah tiang bawa kawin tuh, kagak bolondar di tiang main. Di lontar ini. Tadi jajut kok. Oh, niki dong. Niki lontar tanpa tulis. Ibaratkan segara tanpa tepi, no. Kalau wacén tiang. Yén tiang di pura, asal ke pura, jak si malu tiang nyemak mik, jak uling semengan tiang mau kawin. Asal buatné sing nemen, kelijané, buglur-glur, apa kadén amah, mé mani, no. Takal ajak sing kerabang bangkén dongkang, nyak uyut, nyak kéngkén sing kerabang bangkén dongkang. Sing tepuk apa, di? Oh. Becikan mirengan. Kalih sesuluh hidup. Niki tungkakan di Prana Gunung di tiang nunas niki. Ampun wata hidup dong. Mangkin wacén di tiang. Teja bani tekén ira rama. Tenget tongosé. Pasti tenget deh tongos baru nih. Nah, ambillah datang menék. Asal inyepan asal tepuk nang ablongé sop. Oh. Ulangi. Teja bani tekén ira rama. Timpal makawin ci jeg ngancung ci nyamplongin nas. Sing san ci ngelah bulu iko nang bedik. Saja. Di sampale pules ci makakawin dadi cang pules. Yen dot ci mawirama ngalih tongos. Di bale banjar di pura, di samping cang pules ci mawirama, nyidang cang pules. Pules ci to? Hah? Coba ci berpikir yen nak pules, apa buin ko kawin, kapal terbang ulung di samping ibu, ibu sing nyidang bangun, napa pules. Berarti ci konen pules to. Kayang ini ci, yen sing nyidang pules, kayang ini cepok pulesan ibu ni. Ijang, eh? Kayang mati ni. Ah. Wih, kayang mati. Oh, ajun. Mawirama ci to? Hah? Mawirama? Wirama seken ngajang ngalih sesuluh idup. Oh, ngalih sesuluh idup. Oh, jani nak budaya ni, anu, meningkat jani budaya ni. Oh. Rugi nobak. Ah. Cai jeg ngamplongin tenas, cai. Ya mula sing jaja dua, artian kawin jangan ni. Wih. Cang arti. Artian. Ci makawin. Oh. Oke, dong. Pang tawang duweg makakawin ci. Aja ci duweg. Man gobo den to kene. Itu liwat ngajanang. Lah, aja ko Bangli kone rame gua anu ro. Udah 30.000 dulu mau balik. 30.000. Oh, macet tadi. Apa? Parkirnya sampai ditu. Oh, pasti macet nang onyang motor ngoyong. Nah, mawirama ci, oh, apa ci? Nah. Nah. Tejebani teken ira Rama. Oh, inggih wawanin malih pisan. Wawanin. Mulih petang telun ngajene. Cicek wawanin. Nama santi pang seken dingeh cicek bagat dengkik-dengkik ci nawang santi-santi artine damai. Apa ya damai bu ping liu mau wawanin cuma nah, jadi bu. Tejebani teken ira Rama. Oh, inggih, titiang matur ring Ida Dane para pamiarsa makasareng sami, titiang nunas sampunang purun teken yaji miwah yajuk, yen Ida Dane purun nika ucap alpaka guru. Ajin bungut maonge. Lanjut, lanjut, lanjut. Ada tuara bani, apang bani teken ira Rama. Punika taler sampunang purun tekening yaji miwah yajuk, apang engkene. Mara pang sing bani nang ajak Rama, jani pang bani kengken kekawin cine to. Sekanan ake ninguang kekawin jange. Engkene. Da tuara bani, apang bani teken ira Rama. Tuh, tuh, Bu. Mara pang sing bani, jani pang bani, coba tuh. Wah, kene bungu. Engkene. Lantangan bungut ci otak ci nol. Baik. Nah. Da tuara bani, apang bani ken ira Rama. Oto, Bu. Dadi sing bani ken ira Rama, dadi masih bani ken ira Rama. Oh. Rupa kene. Eh, kengken tuh. Cai ngelah tanah 2 ngara. Oh. Ada po kenanang cini, abang ko kape. Ditu patut bani ci kelaksanaan ira Rama. Oh. Oh. Berarti parilaksanane ane bani ning. Oh. Oke. Orang abang ko kape, du ngelah nang 2 hektar, du lah di abang ko kape, masih nu itah banci. Oh. Kalau sing alpaka guru. Oh, nah, ngerti bocah. Oh, ada ane bani ning, ada pantes ane sing bani ning. Oh. Oh. Wan, waduh, timpal kan kene wong mau kawin kene bungut cici delot sing iso. Woi. Cang. Oh. Apa ketagih ci? Sekan ci dua. Oh. Sekan dua. Nah, apa tu tagih? Kawin. Oh. Ramayana. Ramayana. Bratayuda. Bratayuda. Soto Sumo. Nah, dalam rangka ulang tahun Bangli. Eh, Pak. Kayak ngancang. Oi. Itu, Pak. Pasti ne ngalang oko ne maro di belakang tu. Tuh, di belakang oko, Pak. Kejauh wong. Nah, artos nah, cing arti, cang mau wiramo. Nah. Oh. Aduh, warung saya lo dangin kencang mungkin. Nah, bener sama Haji. Tinggalan. Nah. Sekenan. Nah. Gedé lusuyan pelitan anggut-anggut. ngartiang pesantian, ngartiang pesantian, pang bisa ci mencari arti di dalam arti. Suksemané naké alih. Oh, misi arti dalam arti. Oh, aing ruwet, aing kebus nah, jangan ngalah. Kadén ci jeg nyodok, jeg nyaplok kan. Ulangi. Nah. Gedé lusuh yén belitan angut-angut. Aingé wénten gedé, lusuh, belitan, angut, angut. Yén bakat rasayang, apa buin kanti kabungkil. Wah, sing bani ci orang kabongkol. Kabungkil orang ci. Aduh, lek atiné, bapak-bapak mau balik. Aduh. Nah, nah, cek artian, Cang. Yén bakat rasa anu kanti kabongkol, sing bani orang kabongkol, ya. Kabungkil orang. Lépék layu maplisahan rebut muring. Aduh. Bagus sanget dengan itu. Enggak nih. Suba telasan sak itu. Aduh, wéh. Mémén begitu nanyung mesti. Adi yo. Bu lépék, bu lépék, bu layu dong. Aduh. Jatin otak cia ning ras. Man, tawang ci to. Oh, ada artinya to. To tawang gending anak ngempu nak alit. To madan cecangkriman. Oh, cecangkriman ada. Ah, bungut ini. Ngeras kan ada artinya. Nah, contohnya tawang ci. Oh, iya, nih, contohnya. Oh, contohnya. Dek lu tawang ci to nak ngempu nak alit, entar kalau makajengin biu. Oh, ngempu nak alit tinggal numpang biu. Oh. Oh. Nah, contohnya apa? Contohnya lagi. Oh, né biu. Né sing gedé lusuh, né cenik lusuh né. Cenik lusuh. Mau perirakan biu dingin-dingin. Tawang ci tak cenik kéné, eh. Tawang ci. Enggak. Nah, jani mau kena virus biu né, onya. Biasanya yang di pura ané panggah-panggahé, ada pun aturan itut-itut ini, Bu. Mau bading bumi ini. Oh, ini coba lah. Oh. Nah. Cenik lusuh. Yén pelitan, pelitan artiné tawang ci, pelitan, pelut. Pelut. Seret, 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 seret. Angut, angut, angut. Angut. Angut artiné ajeng. Oh. Angut. Yén bakat rasayang apa buin kanti kabungkil. Oh, ada kabongkol itu. Dan gila kanji. Iya, nek, nek. Men pang ngemang nak jerik kok nih. Contoh. Oh, contoh. Lépék layu maplisakan rebut muring. Lépék layu. Oh. Maplisakan rebut muring. Lépék kan, lépék. Oh, lépék. Ini orang kekeh nih. Mau tawang udah lépék tuh. Jani untungnya maplisakan rebut muring. Sing ada muring keli jani. Don nek jani batu ni semengan, eh. Oh, mah ci jeng lulu ci. Gila bang ada, eh. Elek ati luen. Itu samping aja. Wih. Kéto kan mesti otak ini ngeras. Enggak. Sing nyak subanding jarot jang. Woi, sombong ci. Kéngkén sing subanding. Yén alih umpama ci jak déwék, jak déwék jang lawan ci. Yén ajak ci. Wah, yén cang lén sampat duk. Cai sampat lidi. Mi. Kéngkén dah. Ngéné. Kéngkén. Tawang ci sampat duk, eh. Ah. Dija tongos nih. Dija tongos nih. Di hotel. Di hotel. Kantor. Di kantor. Di umah mémé ci marmer. Ané umah Oh. Makeramikan, Oh. Magranitan. Oh. Nyampat tidur. Tidur. Nyak bé di kantor, nyak di hotel, bé sekretaris ané mesiot muni-muni itu yang ngono. Wih. Eh, kaples, kaples. Dia sampat lidi nih, lén. Enggak nih. Sampat lidi nih di tanahé. Di tanahé. Ada ja lulu. Lulu. Di ati agat aja dia tai itu sampatan ci no. Nyak mesti so nyaur nyampat dong anu ci sampai cacapan hujanan ci bengilan sampat lidi ané suba tutun tuh. Kéto jelék sampat lidi nih. Itu jelék sampat lidi. Kan mara cai orang cang jelék, ada lung. Ada lung. Ada jelék pasti ada lung. Wah, sing mungkin. Wih. Dija lung sampat lidi, dija dadi takoné sing ja ada lung, tetep sampat duk ané lung. Oh, yang mesti kéné. Sombong. Dibi ada tedun di banjar. PKK né tedun nih. Oh. Onyang ngaba sampat lidi, sing ada ngaba sampat duk. Sampat lidi apa lo? Oh. Jelas kan nyampat peting, masih mungkin ngaba sampat duk. Oh, seken tuh sampat. Oh. Oh. PKK jegég-jegég, bainol, bainol, ngaba sampat lidi. Oh. Nyampat, buat, pret, sret, sret, teka bepanak nih. Inggih, banang né. Mé, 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 cang nagih pipes kal mablanja. Oh, kalau kagéné kal mablanja kal nyeluk pipes sing ngidang. Oh, memang pada panakné. Anak apa sambat lidi? Oh. Yang jelas sambat lidi cendung anak malu sing mungkin suud sambat lidi. Sing tung anu. Men. Jepit teset. Plek. Amat anget sambat lidi. Oh, menjepit sambat lidi. Oh, sambat dotongnya nyepit. Sing, aduh. Sing. Do mara besik. Oh, mara besik. Oh, bin sedeng ibu-ibu ané lénan ané nyampat. Oh. Sedeng nyampat kaplet, kasret, keles bau pusungané. Sing isang kéné kalau menin pusungan, terpaksa bin jepit sambat lidi set. Pek, bin jepit tuh. Pino majepit sambat lidi né, sambat doké ping kuda majepit. Sing, aduh. Cakal dong walik. Ini senak ini. Enggak nih. Siluran pok. Apa nih? Jangan disambat lidi. Oh, ci dadi sambat lidi. Oh. Atau nyepet nyak seken. Nyén nyepit. Dadong cangé. Ada. Oh, brengsek. Aduh, nih. Dadong-dadong udah ci nyepit. Aduh, nih pas baru kata milu, weh, luar biasa ci tuh penontonnya. Nih mara nih sekat udang tahun bos entai ngigel drama nih. Oh. Ulian Paseban Bangli nih. Ortoné drama gongé suba amah lumpur Lapindo. Apa? Amah lumpur Lapindo. Lumpur Lapindo bungut ciné. Man. Adi orang lumpur Lapindo, adi? Betul nih di Jawa Timur tuh. Lumpur Lapindo 5 tiban. Oh. Itu amah Covid mén 3 tiban tuh. Syukur jani ngidang pentas cang ajak ki sebagai junior, man badang ajak senior. Nying ranang pentas nih. Nying ranang. Yén sing ada Paseban Bangli. Oh. Jak sing ngidang pentas ini. Saja. Oh. Paseban Bangli mewadahi seniman-seniman dari segala seniman. Oh. Wah, luar biasa Paseban Bangli. Tepuk tangan untuk Paseban Bangli. Apa buin pemimpin dia ini tawang ci pemimpin yang prima. Wah, kanggoang inang grand nih. Ada. Ci nawang artin prima. Waduh, artinya tuh. Prima. Aduh, artinya. Ada P. P. R. R. I. I. M. M. A. A. P. P. Profesional di segala hal. Awinang ngidang membangun alun-alun. Oh. Rumah sakit. Gedung DPR. R. Responsibel, cepat. Ada. Mengambil. Adeng-adeng yang ngordo apa sih ngor? Cepat, cepat, cepat. Cepat tadi munyi ci. Buyan kan itu kan tinggal cepet. Cepet. R. R tuh, Bu. Oh. Responsibel, cepat menghadapi situasi dan kondisi. Oh. I. I, inovatif. Mempunyai gagasan yang baru. M. M, motivat, mempunyai jiwa yang beragam. Oh, jiwa yang berada. Oh. Mengeto A, mesik. A, aware. Karena kepedulian kita terhadap jagat Bangli. Tepuk tangan ring jagat Bangli. Oh. Sami. Cang berpikir bukan pemimpinnya Bangli jani ini. Ané pikiran ci? Sing jo budayané kan dilestarikan. Sing. Ané demen kén cintami dilestarikan masih. Cintami itu? Cicing Kintamani. Cintami dilestarikan. Oh, ada lomba cintami. Ada lomba. Tuh, ada ané kecos-kecos, lo tuh apa ada ané sebot-sebot tuh. Ah, kickboard, ada maro-maro dini. Apa ané sebot makecos-kecos tuh? Seket, siapa skateboard apa ada tuh? Ah, cak keto kan orang. Ada demen ané bersepeda, pas lomba sepeda. Sepeda. Oh. Oh. Ada demen ané cara tunian itu apa ada tidur gitu nih kene-kene itu. Tuh, ané kene-kene, kene keto tuh. Oh, model tuh. Model tuh, ci kan pemodel tepuk cang. Model-model itu. Bundar ke kene no, apa yang jenengnya gitu model. Tapi cang bersyukur. Ané bersyukur. Biarpun bundar kok cang jelek mancang nyejek karpet barak tidur ini. Ané bagus-bagus aja sing nyejek. Tapi itu luar biasa nih. Oh. Tapi tetap bersabar, perlu proses. Oh. Maka ada orang bijak mengatakan, sabar terhadap diri sendiri sebuah pengharapan. Sabar terhadap orang lain itulah kasih. Sabar terhadap Tuhan itulah iman. Iman nih malu. Oh, orang sabar disayang Tuhan. Oh. Onyang ada proses sing ngidang prajani. Binatang kan ada proses tuh, cang ajak ci. Contoh, kupu-kupu, sekolah dadi kupu-kupu apa tuh? Ulet. Sedulet kepompong. Mara dadi kupu-kupu, mara ngidang makeber. Men yén proses ci jak cang? Hah? Bertahap. Demi sedikit dari sedikit pang ngidang dadi bukit. Oh, tapi cang magaé bos masih. Oh. Magaé bos pacar jangan bos. Tadi pacar. Tawang ci. Engkene. Kene. Kan magaé cang. Oh. Kene. Bosé kan luas ke jauh. Oh. Cang ajak ibuné kan di rumah. Ibunya? Bos cangé. Oh, begitu, kéngkén. Ini nelpon ya bos. Oh. Pak Gobleg, Pak Gobleg. Begitu? Ini cuacanya sudah mendung, mungkin akan turun hujan. Begitu? Tolong roknya ibu diangkat, lalu burungnya dimasukkan. Oh. Angkat naik. Bu sekai wang, kéngkén orang jak bos, cang begitu jalanan cang. Begitu? Angkat bong mana roknya ibu. Bo? Lalu burungnya dimasukkan, begitu orang cang memperkosa tuh. Burung ané kénan nih. Burung, burung. Ah, cing, kemo kan otak ki burung ané cing. Oh. Maksudnya burung-burung bapak ki ané mau gantung tuh angkat anunya roknya ibu. Rok ibu kén angkat cai. Tak kasih kon pikir, jangan lemu belong-belong aja. Engkén ore no gitu aja. Pak Gobleg, Pak Gobleg, tolong angkat roknya ibu lalu burungnya dimasukkan apa tadi? Duh, ci otak ini mulu ngeras gitu kan. Akat cacing mapecak. Oh. Akat cacing menjarau. Ada ya? Ya menjarau sih lude ya akat mah memarakan ini. Oh, jadi pokoknya gini. Aduh, ini. Pantun terakhir buat Bangli. Engkén. Satu, dua, tiga, empat, lima, tujuh, delapan. Marilah kita merapat, bentuklah barisan Bangli semakin di depan. Jaya, jaya, jaya. Lah, jadi datang sama. Hah? Kemudian dadi bisa sing telinga kedéh. Cara nak buduh dadi bibi. Kéngkén sujatiné bibiné bibi. Rasané titiang sampun ampun ya sekadi bibi. Nembé titiang manggihin Cokor Déwa. Uling titiang kari bajang kadi ampun ngelah cucu. Nembé titiang manggihin Cokor Déwa. Tiang kang kadi-kadi manah titiang Ratu Agung. Dumadak-dumadik Cokor Déwa mangda panjang yuswa. Titiang mangda panjang umur. Mangda seterusé titiang polih ngatani kaluwuh Cokor Déwa Ratu. Bibi, nang mai malu iring gelah bibi. Jalan. Sanja bibi dogén ngrasayang liang buka jani. Kayun gelah masih patuh. Rasa tan mari saja liang kayun gelah. Pelengan buka jani. Prasida kacunduk lawanin ragan bibi. Nah, to ningaliang bibi. Nah, pamekasné. Né jani gelah meled bakal mawirasa kelawanin ragan bibi. Cokor I Déwa nauhin titiang mangda prasida semeng tangkil ring Palungguh Cokor I Déwa. Menawi wénten bebaosan jahat, pacang Né bakal raosang gelah sing ja deleng. Né té pariundukan gelah ada di pasraman té pamekasné. Dini ngiring Ida Anaké Lingsir. Yén parindikan sayang Idané maputra kapin ragan gelah. Rasa baat pesan yén gelah nampa nyuun. Sayang Ida Anaké Lingsir, suécan Ida Anaké Lingsir yaji. Dan sandang punika banget. Palungguh Cokor I Déwa, kantah putra nika, kados Ida sayang ring Palungguh Cokor I Déwa, napi ja tunas, kadi napi ja tunas, sampun paica, titiang panyeroan. Buin besik né bibi. Réh né Ida Anaké Lingsir, dini di pasraman. Ida suba maraga putus kebang. Yén kawikanan Idané sing nyanang nyén raosang. Makuéh Ida madué sisia. Sisiané makejang nunas ajah dini di pasraman. Makejang pada tresna saling asih kumasih. Tuh ngawinang rasa ngwewehin saja ledang kayun gelah. Apa buin adané bibi. Setata ngiring gelah. Uling gelah. anu cenik kayang duur buka jani. Sing rered-rered saja pangubaktin bibiné kaping pedatelah. Inggih pangubaktin titiang wiaksanang Palungguh Cokor I Déwa banget saja. Yén dados piantuk titiang Ratu Déwa Agung Istri. Men kéngkén? Mangda kantos kapadem titiang, mangda polih titiang piring Palungguh Cokor I Déwa. Ayo titiang Ratu Déwa Agung. Rasa angob saja gelah. Miragi atur bibiné buka kéto, Bibi. Dumadak-dumadik pang satrusa nyén i déwék. Prasida sagilik saguluk tresna ngajak makejang. Tur manik kapaica kaslametan karahayuan. Seger oga iraga ajak makejang. Sing tuning ulatiang. Kadi asapunika Ratu Déwa Agung. Pamekas medal kadi semangkin Palungguh Cokor I Déwa pacang lunga. Tumudiang dadi engsap. Satunggil gelah matutur-tuturang engsap suba gelah. Kadén kapanikayang tangkil ring Ida Hyang Begawan. Pang sing néngalang kasép, jalan iring gelah tangkil bibi. Yén sapunika ngiring durusang Ratu. Jalan bibi. Bibi. Tumudiang dadi kok. Jani, suba tengai kadén rasa Ida Anaké lingsir koné matangkil. Yén biasané, Ida Anak suba nyurya séwana pirang gelah. Puniki deh, para-parakan drué. Aja, para-parakan truna tuh. Saja bibi. Gitu. Mara saget nengok lantang tua pamané kejang radio. Oke. Oh. Wah, ajin sisan-sisan sangsaya dwipa né. Duweg masih ngwada. Ajin benang klender deh umuré. Mati. Né mitang silih né. Sing ngidang sekan di Ratu Beli. Engkén, engkén. Engkén, Dok. Tiang tan bajang. Nyén bajang. Lah, nyén. Tawang ci. Iya. Bung Igal né, Bung Igal biasané mamémék mai. Bung Igal di panggung-panggung cang nu nyelengek ngebalik. Ternyata bareng jani aja. Yé, kasihan deh Dadong. Dadong. Ini jeneng Dadong. Asik. Dadong. Engkén. Tiang ja beli ngejek tiang. Tiang ja beli ngwada tiang. Tiang tetep tertarik kén beli. Aduh. Engkén, beli. Engkén. Dadi tiang matakon. Dadi. Apa perbedaan uang ngajak beli? Aduh. Yén uang bisa dibelanjakan, yén beli sing ngidang belanja. Salah. Adi beli. Apa perbedaan uang dengan beli? Oh, perbedaannya? Kalau uang masuk di kantong beli. Kalau beli masuk di hati saya. Itu asukan dan asukan. Oh, ngerti ya, nih, asukan beli kacang di Klungkung. Apa? Panenjang bawa celempung. Tawang kan beli. Aja deh. Nah, lo tahu nggak? Apa? Apa perbedaan kamu dengan monyet? Ada. Beli ngaé-ngaé kan? Pada. Yang kan cantik, yang monyet kan monyet. Sing, kalau monyet, Au. Bergantungan di pohon. Terus? Kalau eluhnya bergantungan di hatiku. Apa perbedaannya? Woi, Diolah. Dok ketua ibu bergerak nyambung kacang ini. Nang ngajak. Woi, gedé nang, waé bayuné dong. Bayu dong, bu gedé. Oh, neng takon, apa perbedaannya sekokong ngajak pemain drama? Ini mana jelema lengah? Engkén. Man gobok kan rengas. Yén segobong jelas nabuh lah. Yén pemain drama? Yén pemain drama ngocék di panggung. Pas. Masalahnya apa? Apa di Masalahnya apa? Sing ada masalah. Ini baru patut jero jeneng, ini jeneng bunter, pikirannya bunter. Mula-mula kata yén sekokong magambar, yén pemain drama ngigel. Saya mula gitu jawab. Kéné anaké ngaé. Apa Paman kajak dadi. Setunggil paman kecunduk sing berunguang paman gelah. Tumben titiang kecunduk sareng nguang jero duéné. Sané kenang pamané ngudiang gelah bakal menak malu Ida Hyang Begawan. Inggih, durus dumun. Niki gelah bakal menak Ida Hyang Begawan. Durus, Cokor I Déwa. Niki suba malu. Titiang niki nabdabang. Gelah bakal menak. Mangda boleh titiang. Lautang suba apa-apa kan. Inggih, inggih, durus. Mangda boleh tiang magonjakan, tumbén ketemu aja niki. Dong, dadong cablak. Dadong. Dong, jani dadong. Terus dadong. Coba ya. Asal kéné dadong. Tong, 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 jani dadong. Lo, lo, cablak, blak, blak, blak. Cakal coba nak pikir. Engkén? Cang nak maan ngamelin nih. Nih. Cang lagi tukang suling. Oh. Terus waduh kan bungut pah ajin kéné bagus sih. Jenengné bungutné buduh botok. Tukang gamel ané cang di Sang Sayur Ibu. Oh. Ini ngigel. Tuh ngigel. Aja kéto kan memikaken pipis tuh. Kanti perangkat rumah itu ben jani meli tanah. Lihat. Ngai, ngai, dia. Aja. Dot, dot, dot. Nah, engkén, engkén? Biar tiang ketemu tiang dot, yuk aja. Engkén? Beli-beli kate apa saja jani singet, singet ngayahin buat hidup badinian. Lampetan apa ke sing kedinginan, krana beli sing ayah sing kurenan. Kasihan beli kate, kasihan beli kate, kasihan. Oh, kasihan. Ayo, lu, ayo. Engkén? Engkén? Di kéné-kéné né tuh. Engkén? Caru kirik. Cang, Gus. Yo, si malu mantang mai, cik, cik, cik. Di mata kamu kecik, cang mau nata kalimo, kalau mata lu jadi ini gitu. Ada jena walék mara beli buka kéné, beli nanang wani jelas pasti kedinginan. Bayu gedé sing ada penyaluran, kena gedé nanging sing ada tujuan. Aliang beli saput, aliang beli saput, aliang. Beli saput. Ini warga Sari. Jam hidup. Saput ané kénkén demenin beli. Saput ané melakar bagi bulu gimrang. Adi kemu. Engkén? Saput bulu. Oh. Jangan bulu. Aduh. Aduh, boas, boas. Maksudnya setengah saput bulu? Men, saput bulu. Saput, saput karung ngono. Asli bulu, bulu, bulu gitu. Bulu. Saput karung bisa gas, bisa gagah kan? Ané ada tegarang saput tiang. Abli sing bani sirih saput diluhé adalah. Sing engkén beli. Sing engkén? Sing engkén. Nah, jangan mah, macam kudu-kudu. Oh. Sing idang amah. Engkén? Tulang gén bolu. Yang tidak ada yang ada yang ngincang yo. Mengetok mangsa kan dah sudah. Hancur. Engkén? Mun jadiné kéto sing kenah beli. Oh. Kenah beli nak munyin dia mau kéto mangsa kan. Di dalam hati beli pertawang cang. Engkén tuh? Jak mau kéto memperkosa. Duari, duari ci memperkosa kéné. Engkén? Ku sepayat. Sepayat. Sepayat, Bu. Tuh lagu kuno ané kéné tuh. Kuno lagu tuh. Ané baru engkén? Beli. Oh. Ida Hyang Begawan. Ah. Bunga kali bunga. Ingetang Sudarmani déwék dadi panyeroan, dadi parekan. Tangkilang, tangkilang. Tangkilang, Ida Hyang Begawan, tangkilang. Ayo, menegak. Yén suba Ida nanging sira yang medal. Jek lén, lén, saja. Saja. Yang Ida maraga wisésa. Pada jani gawang. Duaning semeng yukti singgih begawan sampun ngesengin sikian titiang, mangda prasida tangkil iriki ring ajeng. Menawi wénten bebaosan rahat sané pacang katiba ring sikian titiang, duaning sampun taler katiba antuk panyeroan utawi parek-parekan. Durusang Ratu singgih begawan bebaosan. Kapan bapa ingat? Ada komen itu. Makejang pada cilik, makejang pada tunas aja. Ini jadi rasa bakti. Wiréh semeng cilik tangki. Rasa siratin baru tempat. Nah, baru warna. Nah, ini aja. Nggih, sapunapi Ratu singgih begawan? Itu mesti ini anak baru. Ah, inggih, titiang Ratu. Yén ingat waktu rasa-rasa sebut. Ingat keberanian. Sawiréh. Isi lontar makanya. Ini Realme. Oh, baru ya? Inggih Ratu Hyang Begawan. Mahawinan prasida titiang cep ring sananing daging sastra sané sampun kapaica ring singgih begawan. Punika sing sangkaning ledang singgih begawan mapaica ajah-ajah sané mautama ring sikian titiang. Yén tiang puniki kadi rasa suécan singgih begawan ring sikian titiang sareng para sisia duéné. Iriki ring paban titiang bukti genahan. Suksma banget titiang Ratu singgih begawan. Indik keperanjan yang bangga ring sedana makejang, ring pajak-pajak. Yén cening sing nyidang mamargiang indik waluya jiwa karo kenyang-kenyang. Rembiak doni, yén sing matuang buah sing ada. Becikang, becikang, mirengang sapunapi runtuh wacanan Ida Nak Lingsir ring Palungguh Cokor I Déwa Ratu Agung. Inggih Ratu singgih Begawan. Titiang mautsaha, sasidan-sidan antuk titiang pacang nglimbakang ring para panyan utawi para sisia makasami. Napi sané ajah-ajah sané kapaica Ratu Hyang Begawan. Nah, duaning sané mangkin, semeng yukti singgih Begawan, napi sané unteng pacang bebaosan sareng titiang. Inayang baosan sané mangkin, Ratu Hyang. Terus, terus, lanjut. Titiang, titiang, Ratu. Suba sregep mencening indik batin cening. Indik. Indik ajeng-ajengan, perainan, tiang bakul. Inggih sampun, sampun Ratu Hyang Begawan. Ring perantenan titiang sampun sayaga sami parak-parakan sami sampun polih nunas. Kéwanten sané mangkin sekar titiang durung polih ngrereh malih jebos Hyang Begawan, yowana mangda ten kasih titiang sayuwakti. Duaning sekar toya anyar sampun telas kangge titiang ring pamrajan. Né mangkin titiang pacang mapamit sareng panyeroan duéné. Sapunika naler parek-parekan pacang udiana duéné ngrereh sekar Ratu Hyang Begawan. Itu bibi. Inggih, patut pisan, Ratu. Inggih, ya, Ratu, titiang mapamit dulu. Nggih. Yén asapunika. Nggih, nggih, terus, terus. Rahayu. Inggih, Ratu Hyang Begawan. Durusang malinggih dumun ring pasraman. Terus, terus, Ratu. Bagian titiang pacang. Lil, Engkén. Né baru seken anak lingsir. Oh. Oh. Sisan drama bara budaya né. Aja orang beli sisan-sisan. Aja ada jelema. Eh, yang penting kan sehat, segar gitu. Nah. Jelas, ya, sing sehat kan sing idang tinggal di ada. Begitu né jani, bagi tugas. Nggih. Di bagiané tidur-tidur ngalih bunga. Oh. Yang bagiané betén-betén. Betén. Eh, gitu. Lu tidur beli betén. Eh, ini mata dia apa nih? Nah, cuci mata lah. Nah, tuh, bodoh. Nah, bagi tugas pengelan sakap. Nah, kelautan, melin. Ini jadi persoalan. Nggih, terus, terus. Jalan ngiring gelah baru ke tekaman. Nggih, terus, terus, terus. Yang ini semua kan. Ayo. Onen. Oh, minum. Ongah di dia. Cek, cek. Ulu mulai angkat bendik kan beli. Bendik kan. Aduh, wih, ketok semprong Bangli. Ternyata kadéna aluh ngigel drama, ternyata kéweh sajan. Édangang suksma banget para penonton sareng sami sampun lédang rauh niki nyiriang apresiasi terhadap drama gong Bangli luar biasa. Tepuk tangan semoga bicara. Hebat. Né madan bumi era baru tiang setuju. Napi mawinan? Yén dong orang era lama jak bulenan basangé. Jadi yén pidan lén, jani lén, jani luar biasa yén pidan bilang ulang tahun pragat ujan. Dindangé pragat calonarang duén terus. Yang heran. Makanya dia nak iri, kabupaten lénan meriah, Gianyar meriah, Klungkung, Tabanan luar biasa. Artis ibu kota undang. Bangli pidan apa undang? Léak undang. Panas basang. Tapi tan tiang maklum, Bangli nika bumi lacur memang. Bangli di Bali, Bangli bumi paling lacur memang, tiang setuju. Tapi mawinan karena pasih sing lah. Jadi, makanya jagat Gianyar, jagat Tabanan, apalagi Klungkung. Tapi makada, karena pasih, laut adalah sumber kehidupan. Apa bedik gaya hidup karena ada pasih. Tabanan Pantai Soka, Gianyar Pantai Lebih, Klungkung Candi Dasa, Badung Kuta, Bangli Rumah Sakit Jiwa kan dekat. Apa sih? Tapi makanan banyak jani Bangli era baru yang begitu luar biasa. Presida di tiang, di tiang nak judul drama ni tiang nak lek sebenarnya tu di dané semeton tiang sareng sami. Judul drama ni drama legendaris Bangli. Yang milu ngigel tiang nak wara mentik di Bragino. Makanya terus telepon tiang panitia paseban, "Beli, beli, ujang tiang milu, beli." Oh, ternyata tiang oleh kesempatan mengiringi para-para legendaris tiang ring Bangli begitu luar biasa. Tapi yang berpikir, "Oh, nah, nyaang pang makluan kan hidup," gitu kena dia. Nggih, pang ada cak tiang rada gunung kecil lakon Pedro, Pedro, Pedro. Oh, di sini ya. Ampun, pas terus suriané Pedro nyanan lung badan. Kan sing magamelan nih. Kadén gamang lah alun-alun Bangli nih. Ya gedang kadén sing Bregino lah. Eh, Bregino, Bregino. Antiang malu nak nu nyetel gamelan apa ya besuk itu gangguan. Berarti Anda kurang sigap dalam penampilan seorang seniman. Kalau keluar ini berarti Anda harus bisa memberikan dukungan, sokongan. Betawang Bregino tua ngeleklek nepin. Berarti Anda tidak senang penampilan orang tua. Ngadakang seniman pangenggelan bangke. Mulai dari magamelan. Oh, dan. Oh. Iya kan? Sing magamelan. Sing magamelan. Oh. Ini sing masalah. Gamelan sing gamelan cang masih yang penting. Ampura ring penguasa jagat Bangli utawi saking dura negara ten not nyén. Lemut sih. Apa petang sing not nyén? Pada kasar di murdaning jagat Bali, berau kita luar. Beli cang ngomong. Dura negara. Murdaning jagat coba. Aja. Ané tiosan dura negara ni nyén rauh. Oh, gitu. Élingang, wénten saking luar Bangli rauh prasida nyingakin mungguing ayah-ayahan titiang. Suksma aturang titiang. Titiang seniman tua. Ai, ada betul kan, Bangli sing lah apa? Lah rumah sakit jiwa. Memang itu anugerah dari sono. Sing ya anugerah ini kan kabar kini selama ulang tahunnya kan luwung ulang tahun. Luar biasa. Iya sih, sing nawang. Apa alun-alun terbesar di Bali sekarang? Alun-alun Bangli terbesar. Ngomong, ada ci uli Bangli, ajum ci Bangli ini. Woi, hei, mulai sekan ninja ben ada gedenan kene alun-alun. Di Bangli paling besar, bonsai terbesar, ada lomba koi terbesar di Bangli. Udah wanci, ada badé engkat. Mungkin lah. Bahkan waktu ngaben, yang teleponnya jadi, "Woi, belau aja nih, mau cuma apa, kan? Mai-mai, bapak tekan badé." Nah, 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 nah. Jam 2.30 nulis yang berita, Pak. Umpangnya ulung. Bang ulung. Nyén ulung, ah. Oh, saya tahu aja. Dong orang cang, nah. Ada orang berarti Anda mengundang masalah, Anda seniman, saya pun juga seniman. Yang kita ajak bicara siapa? Jangan anggap sepele para penonton. Banyak kan penonton intelektual. Berbicara masalah badé, bukan cang ulungang. Kabel ini dulu. Kabel papat, dua metumbuk, ané dua nu babaro hidup muda. Ini apa filosofi, apa maknanya dari tumpang itu, Pak? Apa maknanya? Apa, Bro? Karena beliau seorang maestro juga sekaligus pahlawan Bangli untuk kemerdekaan Bali. Sederhananya begitu luar biasa. Sing perlu kena tegah-tegah, yang penting ragana sederhana. Jangan perlu pengakuan, yang penting dunia sudah mengakui bahwa beliau adalah pahlawannya Bangli. Oh, apa buat ini? Kan burung, eh. Wénten Bapak Bupati tiosan ring Bangli. Gitu. Klungkung menawi wénten, Gianyar menawi wénten. Gianyar. Ijo. Ledangan. Ayo, Bang. Burin aman minum dah antak botolnya aman burin. Bapak Gubernur Bali. Oh, betul. Pak Gubernur? Itu ngaji kesiapin mobil. Pak Gubernur, betul itu memang ahli kesiap. Oh, ampura, Pak Gubernur. Anu, rabi duéné wénten nggih. Lemah bener, ujang rabi dané di kurang. Cing, nawang, cing. Engkén, engkén, engkén. Masalah, hah? Ampura ring Bapak Wayan Koster, Gubernur Bali, sané subaktinin titiang. Patut. Purun titiang aturang sapunika ring Bapak, titiang polih dumun nostalgia ring Monya. Ring apa sing dingaja? Takonin, oh, gitu. Ring jebos ngigel. Anu, Ibu Gubernur ampunang budal nggih. Nah, ada nostalgia kencang tuh. Oh, gitu. Nah, beliau. Apa ben jani? Ané lanang masuk Bun Bali nih. Saja. Didukung oleh beliau karena beliau sendiri adalah seorang seniman. Oh, gitu. Bidang mau, oh, barang ajak ikan drama, bidang. Bukan drama. Hah? Cara jani ini kan sinetron, pidan nak lén. Ci, Pedro dari apa nih sinetron? Bidang. Dari batu-batuan. Hah? Batu-batuan kayaknya. Mon tadi apa? Yang pendukungnya, oh, beliau adalah pemain intinya. Oke. Hanya terkait antara pendukung dengan inti tidak boleh dipisahkan. Oh. Ah, pencang, tumben cang ngigel mai. Oh, yang pidan saya deh, cang kan nak maro-maro di pergi yang pidan ada. Dan cai kan seniman di Telut masih ingusan di atas kepala Anda. Yén cang orang kan, oh, yén jani ngigel, walaupun tidak kéné. Tidak kéné deh. Sing ada payung. Oh, pajangan pergi dulu. Sing. Hah? Pidan yén cang ngigel, keliling to. Tunggu ngigel, panggungé rabné séng. Oh, rabné séng. Rabné séng. Begitu? Begitu tunggu sing payas, masih patut séng masih gitu. Si, anu, kalau di sini kampil. Itu masih kampil. Pang sing ada nak mabalih. Pang sing mabalih meli karcik maksudnya. Oke. Oh, penggalian dana. Oh, maseru gitu. Maseru. Oh, aku maseru, ané macelep mesti karcis. Oh. Tong masih mapayas. Séng. Oh, séng, tong masih ngigel. Hah? Tong masih ngigel biasa. Ada, baru orang cagar rabné tong ngigel bedah, baru pada séng, baru pejang to. Oh, cang saya ngerti, cang engkén sini. Tong masih ngigel lagi terpal. Tong masih mapayas? Anu séng. Oh, jeg-jegang. Pang sing séng. Maksudnya? Men koné ci engkén bareng ordo. Yén pidan sing kéné, misi panggung, cang ngerti mau ngomongan ci. Ci ngerti apa sih kena tua? Ngerti, ngerti. Tong ngigel, terpal. Terpal. Oh, sing mapayas, hah? Rabné. Séng, jeg-jegang pang sing séng. Ah, cincin ibu, eh. Séng apa maksudnya? Mun ci jeg-jegang. Ci mau pergi neleng. Nah, ya betawang séng, sing jeg-jegang, tepéna nasi bangkong. Ah, badah. Séng. Séng, séng. Ané kéné apa? Putih. To adané aluminium, bungutné séng. Eh, cang ka toko bangunan. Nggih. Sing ada orang, oh, Pak, tiang meli menium sing ada kéto. Pak, tiang meli rab séng. Sing juk, Pak, tiang meli rab jeg-jegang. Omong cai. Sing juk kéto, mara cang, maksudnya orang ci sing setia kawan, sing ada kéto, mara sing kamalang, sing memedih. Oh, cai ban pihak. Wih, timpal saking konyangin sing nawang. Cai ban pergina. Men? Mau timpal ya penabuh. Timpal ya penabuh. Setia kawan, setia sekata. Saja. Jelema ngomong, besombong, cai. Yén cang, uli pidan dadi pergina kéngkén. Nggih. Seia sekata, apapun perintah, saya laksanakan. Oh, tidak boleh lempas dari perintah tu. Oh, tu setia kawan. Ya. Yén timpalé demen? Demen. Pétruk milu demen? Ya. Yén timpal ciné sebet? Sebet. Oh, berarti ci setia kawan? Bener. Sing bujang ci 100% bokong. Eh, Nah, apa ini, ini, apa ini? Bapak, bapak ni aparat pemerintah. Eh, Cang berani ngomong apa adanya, ada bukti, ada fakta. Bener. Pétruk sing setia kawan. Apa bukti, Cang? Iya, dolar mati juga, sing iu mati. Timpalé. Penontonnya mesuriak. Ci jeg uli. Sing ada lénan cén gaéné to. Benci. Jeg uling tuni ci lén, kanggo matiang timpal itu. Tumbén diajeng ada murdaning jagat, nyidang ci ngematiang pergina wayah. Ada nasi kotak. Ada. Ada. Da cang lado maning. Begitu? Tu amah. Da cang kéné anget ini nah. Sing cang kan merasa diri Anda anak generasi, anak milenial, punya kelebihan, tapi pikir kekurangan Anda pasti ada. Orang tua, bagaimanapun kekurangannya, kelebihannya pasti ada. Tolong kerjasama anak milenial dengan orang tua. Jangan coba-coba kelebihan anak, kekurangan saya pasti saling mengisi. Nah, kalau bidang sukses, oh, bidang aja. Ulang tahun ke-818. Tumbén cang ngigel. Tumbén. Ini biasanya nggih. Sing kadung upah. Jadi, masyarakat, lén Covid, titiang medem telung tiban. Sing cang ngigel. Ini. Jani, tumbén cang. Pramana bagia titiang. Saja. Ring murdaning jagat Bangli. Bapak Nyoman Sudana. Luar biasa. Sang Nyoman Sudanarto. Oh. Hebat. Ada mirip, mirip. Iya, itu sing nawang. Bapak Nyoman, Bapak Sang Nyoman Sudanarto dengan wakilnya begitu luar biasa. Oh. Menyerap aspirasi. Aspirasi masyarakat. Aspirasi para pemuda. Oh. Oh, makanya jadi cara ini apa tujuannya drama gong nih? Kéngkén? Memberikan penghargaan terhadap seniman-seniman tua, khususnya untuk Pétruk. Suksma ring murdaning jagat Bangli utawi wakil duéné. Iratu sampun peduli ring déwék titiang. Perhatiannya luar biasa terhadap seniman tua. Iriki genah ring paban titiang ring Siwa Dwara genah. Program pun nak uling tugasnya uling beliau dilantik, mau program khususnya Petruk, terutama seniman tua, diutamakan Petruk. Luar biasa. Program luar biasa. Program itu? Program kremasi gratis. Pak Bupati, batal! Batal, batal! Eh, nang kemudian orang gitu. Men cai cang konen suud ngomong ci orang suksema bungut. Benar beliau ada programnya kada saja program luung. Efek kremasi massal. Ini kayak selama jangan abis kayak apa ada kremasi gitu konen waktunya. Oh, gitu. Yan becing orang cang pang ada mati konen ngidang. Oh, gitu. Yan nu ledang itu Sang Hyang Widi. Cang lantang tuh katunjuk ring semeton titiang nyama braya apa malih manggalaning jagat Bangli mudane sane tiosan. Suksma aturang titiang ledang prasida loh pemilih mangkin titiang saking Paseban Bali Kabupaten Bangli. Dia mesti ngeling dia ngomong biasa. Dia terharu gitu biasa. Apa? Ngeling tuh apa kengkeng ngeling kengkeng? Emang dia mesti lagi ngeling gitu. Man ngeling kan mata mestinya cong cang bungut mestinya. Dia sing ada ganjel. Sing ada ganjel, matur itu bungutnya ngecek. Jadi gini tuh. Saya ngajak cai jadi memarekan. Benar nih, oh, di sing ngiring sepemarkan. Ya dong. Sang Prabu. Ah, Sang Prabu. Dua dua cengkat. Urin-urin cang cang sing single drama. Ah, kalau ajak latihan ngelek-lek. Melaib. Hitungan nomor kan ajak latihan di mana satu nih. Eh, nyep urin-urin cang man kelih nah. Eh, ane upaya si Gondrong tuh tadi apa? Oh, ane anu tuh, oh, Patih Agung. Oh, Patih Agung. Berarti ane cenekan Patih Alit. Oh. Baca ngomong aja bangsat. Cang mah takut, oh, ane kini tuh tawang cang, ane kini tuh cang saya balik. Ane hernia tuh, hernia. Patih Agung. Patih Agung. Oh. Ane kini tuh Patih Agung. Patih ngesesek. Cang nak belajar tuh nak ngajin gitu. Kita belajar sambil jalan, oh, tidak gitu. Tidak bisa kita belajar diam. Oh, urin-urin. Kalau kita belajar diam berarti Anda tidak bisa menyimpan. Nah, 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 nah. Belajar berarti sedikit masuk. Nah, nah, nah. Luar biasa, nah, nah, penyimpanan di otak Anda. Oh. Anda anak milenial, tolong tangkap perkataan orang tua. Iya, iya, iya. Jadi penakin dan nih. Penakin. Mamitang lugra titiang ratu. Titiang parekan. Gamelan. Titiang parekan lugra sareng kekalih sampun siaga niki ring Karang Kuala. Yang terus mengundang Allah Ratu Guru. Titiang, titiang Ratu. Lang, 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 kengkeng, kalau bawan lah. Weh. Ring tatkala telah medal di puri barang. Titiang parekan duwé nénten purun ing Palungguh Prabu Medal Ratu. Anggo, anggo sayuwakti titiang antenang siapa medal. Hah? Oh. Titiang. Bagus, lah, bagus. Bagus, bagus tuh. Loh. Titiang. Aing, lah, aing, aing, aing. Aing bawi bawa. Wih, wih. Bawa prabawa ring anggani Ratu. Loh. Titiang. Yén bo kanti gelah, man medal di puri. Inggih. Banyak makejang repet sirah. Tan purun ring linggih Ratu. Daging. Mang tawang di kuan. Nggih, Duk. Sanci kuat diajak lah. Nggih. Apa nabi? Pengen gelah. Iya, iya, iya. Wah, adi sampi kiak-kiak. Mas, ini maksudnya saking mawibawa ini sampi lewat wit kedangan Dwagung kiak, kiak, kiak. Gugu kan, gugu kan, gugu kan. Oh, gitu. Inggih. Iki Pak Tawang, Ci. Patut. Ri tatkala gelah meliang-liang ke alun-alun. Inggih. Ada tiang lain listrik nyelingkat. Nggih. Keselimputin gelah. Wih, kenapa itu? Ungkap tiang. Leh, batis gelah. Oh, kadang, kadang, batisnya kuangan kuat ada itu. Lucu ternyata. Banyol lah, banyol gitu. Nggih. Nggih, nggih. Lucu-lucu harus. Nggih. Oh, entan. Dwagung, pokoknya Dwagung harus sabar. Dua Aji sabar. Inggih, sampun napi? Bakal gelah maos déwakan cerita. Nggih, nggih. Sawiréh ada sangat bakal maosang gelah sing ngrapit gelah. Tuh. Ada semang ora? Petang. Oh, kénten, nggih, nggih. Oh, dramané uluk. Ngerti bahasa drama sih. Dramané uluk-uluk-uluk kénten. Adi drama nguluk-nguluk. Men petang kan ada semang ora? Woi, lah ngomong drama nguluk-nguluk. Men ada lantas petang ngejan semang jani tawang lho. Oh, bener petang. Hah? Ngomongnya men petang ora? Petang ora? Men yang Calonarang kan? Oh, nyawa Calonarang di Kediri Calonarang. Eh, satu manut totonan to. Aja sing tawang. Loh, Idang. Idang. Tugas sini jani. Tapi iya. Saya patut menak rampin gelah. Oh, kénten. Inggih, yén sampun wénten. Nyantos. Inggih. Lurus, lurus, inggih, titiang. Yang ini, ayo menang. Jani apa masih? Waduh. Ibu DPR medal. Oh. Bikin ngomong. Kencang milu amang. Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Milu apa? Stop. Apa ngamah? Stop. Apa ngamah? Iya, Bo. Ah! Jelema nu ujang jelema ngamah. Pasti, pasti bener. Panitiané imang adang drama gong sing masekeh. Unen-unené pesu. Aduh, unen-unen. Parekané, parekané, aduh, unen-unen. Hah? Parekan? Parekan. Oh, parekan. Mesti kira kagaden. Parekan atu ni niki. Sekan? Sekan. Eh, pidana sing kéné bungutné. Ngarata bungutné. Ni madan bungut era baru ada. Sekan. Harus tegas, harus jelas, berarti era baru. Sekan. Bangliku dulu tidak begini, identik dengan kota mati. Tapi sekarang tidak lagi. Bangli era baru. Kerasa nggak tepuk tangan, aduh. Hebat. Wah, dua minggu ngapalan tuh. Lah, sing gitu. Medalé mangkin punapi? Sekan. Nggih. Kan sebet yang mau. Apa sebet? Sebetnya. Mumi kalang, bumi ini kayaknya perubahan luar biasa, udah sebet-sebet. Adi, kagéngké di déwa sebet mesti kejeng-kejeng. Sumpah. Oh, aduh, pegawai nyam-nyaman ini. Men mangkin tiang ngibur, punapi carané ngibur tiang nak teluning, tiang nak parekan wawu-wawu tuh. Kalau diriku. Tiang kari PTT parekan itu. Kari PTT. Pengabdian. Nggih, durung lah tiang tawang. Pantes hidup yo stunting. Stunting itu lebih. Sing nawang stunting. Ngapai madan stunting? Terlambat masa pertumbuhan. Ah, tanya orang kata bungut yang bejak. Sekarang. Kok mangkin ngiburin api kan yang ngibur mau gelah. Hai, ada di TV-TV, tau nggak? Oh, ané rayu-rayuan. Oh. Ngerti, ngerti, ngerti. Hai, cowok. Hai juga, cewek. Bapakmu pedagang kabel, ya? Eh, kok tahu? Sebab, ya, begitu kau ketemu dengan aku, hah? Kau menyetrum hatiku. Ais. Né jani saya ngerayu. Bang, mé. Hai, cewek. Hai, cewek. Bapakmu pasti tukang ojek online, ya? Kok tahu? Kok tahu? Oh, karena kau telah memadiakan hatiku. Hai, cewek. Ada cara lemu ulinan sih. Aneh nih jadi. Hai, cewek. Hai. Bapakmu pasti tukang ojek online juga, ya? Aduh, kok tahu sih? Tabrakan di Balam. Hati. Bre, oi. Ané luung, no, ané luung. Oh, ané luung. Hai, cewek. Ibu lagi. Hai, cowok. Bapakmu pasti jualan madu, ya? Loh, kok tahu? Oh, karena senyum manismu telah menjatuhkan hatiku. Iya, jadi, ya, ini jadi. Mau ulin nanti. Iya, jadi. Hei, cewek. Pasti loh. Bapakmu jualan madu juga, ya? Loh, kok tahu sih? Aduh, bangkiangmu kayak kumpungan nyawan. Sing ada nelongan. Nah, itu ya rayu-rayuan. Atian tuah dua tuh kan orang masa bilep, eh. Nelan, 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 pang patut carane, pang patut carane. Oh, pang patut carane. Mangké jani kéné, Neng. Ujang Ratu sedih-sedih. Kinapun puniki jagaté. Ada sebat. Adi. Nah, drama apa sih? Sing kuat. Banyak madramaan, dén mamunyi. Nénten mapisalah gumanti makapining ragan. Makta pamargi kadi mangkin. Kawiaktiané tawang, Mbok. Tahun 92. I Déwa nyelimuran pikayunan. Duaning napi sané kayunang I Déwa pateh kadi pangrasan, Mbok. Ya, ya. Wénten iriki dados rabi jejarahan déning Prabu Déwata Cengkar. Ini enggak? Adi. Iki apa? Tempat, mawar tempat. Yadiastun iraga mrabi mriki, boya wis sakadi kadasar. Boya wis sakadi kadasar. Kéwala wis sakadi kabaran. Panegarane Déwa ning kawan panegaran. Yén sing wis sakadi sugih kapining panegara, sing prasida Déwa kelawaning wong. Mélane digenapi sing Adi kawaning. Pun ya kénten, ya kadi kéné nasib raga dadi nak eluh dia. Padahal tiang berpikir uling pidan tawang mo. Yén bin pidan ya raga ada nak ngugu. Tiang kal berusaha menjadi istri yang baik. Kala né mula né seken-seken demenin tiang kurenan tiang. Kéto sebenarnya. Jadi yén kéné sing ngelah kurenan, kekudiang. Ragaté-ragaté nanda jelema, kén inguh tiang nawang. Tiang sing nyawati sing mau. Eh, Petra, saya tidak mau mati muda. Tolong dong urus saya, tolong dong. Saya nggak mau mati muda. Nawegang, nawegang. Oyong. Saya tidak mau mati muda. Oh, ya? Bata. Nah, ini cuma memperkosa kéné aja. Tolong hilangin dong rasa sedihku. Oh ya. Ampura nggih. Ampura. Titiang parekan tua. Titiang asal pun nepukin nak kéné, kéné sing juari titiang. Ampura saja. Udah sing juari biasa, mumpung libur, mumpung bapak-bapak nonton, udah sing juari biasa. Yén cai kan cocok. Men? Awak kruna. Men? Yén cang bo sisan-sisan idup itu. Nah, ini mah anak bukan nak jegég ini. Cek kedenang bayu ini celemen. Cek mecang mesti. Ada Pak Gubernur, ada Pak Gubernur. Lah, aduh. Bang umur panjang. Ayo. Ngoyong. Asik makajang celaka dia. Sing celaka cai sing ngoyong, ngoyong aja ibu. Mana ada cek cek ini kayak biasa. Nang ngoyong kan. Biasa, Bro, udah sih sing juari biasa. Bani. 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 Ampura titiang. Titiang nak ten juari. Beli dot lakar nelpon tekén adi sing juari. Bangga bayang. Biasa, mau bener udah sing juari. Biasa, biasa, biasa. Beli dot lakar nelpon tekén adi sing juari. Sejuta biasa, Bang. Sing juari. Aduh, sing biasa. Biasa. Sing juari. Santai aja, Bro. Sing juari. Bener. Amau, amau, amau. Awak ngelek, memang Pak Gubernur, Pak Bupati, konyang nonton sing gendeng-gendeng, udah grosin itu lagi. Sing juari, sing juari. Nyén belih. Cai belih. Cang belih. Mending kéné grosin itu enak begini. Ini jegalak itu kena dua kéngkén. Cang kan emang orang. Nggih. Awagang tiang tan purun, tiang pun lemu tua, sing juari. Betul? Ini aneh dangenan lah, sing ke. Ini celaka, ini celaka. Kenapa di mana sih? Engké, sing juari. Hah? Sing juari. Betul? Sing juari marang kéto cang jak domblok. Adi cang orang nomblok. Dong mesti kipak-kipak mageneng delikang ibu ni mau beler. Sing juari. Sing juari kéto betul. Lah lo kan aja depan umum kan lo ada yang belum tentu ya terima. Maaf, dalam hal ini saya tidak terima. Nah. Apalagi di depan pejabat. Nah. Maaf ya, Anda terlalu merendahkan martabat saya sebagai kaum wanita. Wah. Kicap, kicap. Engkén busan dong. Iya, bagi pakan engkénang odor ja terpaksa. Béh, manis saja né munyi, lemah san kenehé, lega san bayu. Wéh, kéné nah. Né batak mara pipi kiri, mara besik. Ada pipi kanan, mena besik diolas. Amah. Yén sing yang amah, yén sing yang amah, lalu ngencang. Cang baru ulang tahun Bangli, cang mestinya jangan Bangli. Amah, cang. Aduh. Galak san, galak san. Bang ada saut ngamah, bekelang kamu ke dalam puri dah. Eh, Dok, apa? Oh, Bang, apa, apa? Udah dados kantos sapunika, Adi. Apa? Ampura titiang. Apa? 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 Amah. Hah? Lu cai jeung amah. Mun cai di mana udah jang amah. Cang jelema tua. Magenah, cang. Eh, né pipi kiri, pipi kanan. Hah? Oyong, segala kamu. Pacing bet keras, gamelané nyana miagan ngawak di alun-alun Bangli. Cang nak magenah. Magenah engké. Pipi kiri, pipi kanan. Hah? Ulang tahun, lalungin. Selalu kan lemah-lemah. Cang magenah ada mudaning jagat, dua negara mai. Hah? Nak tua, sing matolian. Kang lalungin aluh. Nén sun ngigel doraina. Bangga dadi ada. ada lintangan ring mungguing laksanan titiang. Titiang nglungsur ampura pisan ring Palungguh Iratu. Né saru bapak cumone bene ke di mana? Nén curiga lah kayaknya. Suksma gelah pisan, Paman. Iya. Sujatiné idep pamané bakti kapining gelah, bakti kapining adin gelah. Inggih, sayuwakti titiang né, duaning Cokor Déwa dados rabi puniki, bangné Cokor Déwa kasedayang, anggéna puniki aturan ring Ida Raka. Mangkin titiang kapanikayang menak mungguing Palungguh Cokor Déwa. Becikang manten. Inggih sané, inggih, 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 inggih. Kan betawang Pétruk, oh. Inggih. Kurenan cang ama jelema. Patut. Kan gelah sing demen jak kurenan jak dua. Inggih. Kéné sané. Titiang. Ci ja nyuang cang. Titiang idup titiang bin telun. Nyancun nganten bangka titiang. Wah, kan luung itu. Jani nganten. Liu ning abang bas kasa makena duka. Makena, makena. Kata bin mani bin teka ya. Ada kata bas makejang. Ujang bin apa bas? Pétruk mati. Ampunang kénten anga. Titiang tan purun, titiang ngaturang mangkin kawéntenan Ida Raka. Yéning Cokor Déwa tan seneng mungguing ring kayun Ida Raka, mangkin sapunapi antuk mangda sekep. Mangda nénten uning né kayun Cokor Déwa tan seneng. Duka Ida mangda nénten Cokor Déwa kasedayang. Punika tunas titiang. Aten. Kénkén, kénkén carané, Nek. Titiang matur ring Ida Raka malih debot. Ampunang sumendya. Campur. Paman. Titiang pramabéla ring Iratu. Sekan, sekan. Gusti titiang. Inggih. Puniki Ida Raka. Titiang. Siap dagang tidong gaén, Ci. Kemudian kuring lagi. Mendak. Kemudian tidak mah dengan dia ngapain gaén. Ampun, Ida, rabi duéné sampun rauh. Kayun Cokor Déwa sapunapi? Lah, paman raosan tidak rabi lagi. Durus, durus. Oke. Ujang sih silakan. Bro. Sama sekali tidak tertarik. Adi. Aduh. Wadah. Aduh, ya. Bau. Adi sangat dibiayai Déwa. Pret. Yang dia mungkin deh, kuat kelistu ayuan Déwa nih. Nyen sing dah. Wah, apa? Nyen beli praratu biasa, adi rasa sang susta, sang sujana, sang praga suci buat melakukan ngangkang ini, Bu. Rasa sing susta beli lakar sampai kuat kelistu ayuan Déwa nih. Sampun napi Ratu Agung? Sampun napi kayun Cokor Déwa? Di sini, inggih. Paman masih gelah, dulu mati gelah. Rapin gelah. Nggih. Durus, durus ngrungrung, sapunapi margiang onang-onangané, yéning pacang rereh jagi aturan ring Cokor Déwa, kasaran titiang manusa, tiosan rerehang, titiang pacang rerehang, sampunang rabi duéné. Inggih patut ring ida ngrereh. Nah, nika ampun. Nah, nika ampun. Jagi déwa jeg calon nak cerik poloné né. Ya lamun to té, ya sing pedmet i déwa, sebilang beli mapatih i déwa, bo bang, sebilang beli mai dé i déwa ngan. Bang napi? Iya munto, i déwa pepekan ajak beli. Eh, murah-murahan, paling sebilang mabadeng, bang entut ya. Bang entut, bang entut. Ya, Adi, pamungkas Déwa, tapi beliné masih. Iya, iya. Ada né syarat bakal baosan beli kenangan di Déwa né. Penting ini. Nggih. Déwa né jani, beli lu mula lakar luas. Ngalain nangan di Déwa né ngeruruh né madan bé jelema. Nah, Déwa ngoyong di tampaknya. Tempat di lakar luas, ngajak para ahli. Ratu Beli Agung. Nunas lugra matur sisip titiang ring linggih. Lugrayang titiang nangiang atur ring ajeng. Kéwanten sinampurayang pisan titiang. Boya titiang purun ring linggih Bliné, boya titiang nasikin segara. Indayang kayun-kayun. Yéning dados tunas titiang sampunang malih ngarsang daging i manusa, roh i manusa. Akéh gumanti panjak Bliné sampun dados tetadahan Bliné, dados ajeng-ajengan Bliné. Bénjang kapungkur telas raris panjak Bliné. Sira sané pacang nganggén tedung jagat tangan Bliné. Pas. Yéning raja tanpa bala tan wénten kawigunannya. Yéning raja tanpa wadwa tan wénten kawigunannyané, Beli. Indayang Beli macecingak ka dura negara. Tedun gumanti sang murdaning jagat, kairing olih prami suang-suang, napak nonton puniki ring wewidangan jagat Idané. Yuryanin panjak Idané sami ngaturang ayah sumuyub. Nika pinaka cihna, Beli Agung. Panjak duéné bakti ring Sang Nata, Sang Nata suéca ring i panjak. Yéning kamanah antuk titiang, sepatutnyané sapunika anggan Bliné mangkin pamargi, Beli Agung. Tuh, tuh, pirengang Beli Agung. Seorang politisi sekarang menggurui. Tapi politisi. Ampunang nikang politisi. Pinten apa? Sanja seorang politisi, beliau adalah seorang seniman, legendnya Bangli. Anda juga legendnya Bangli. Kita sama-sama tampil untuk menghibur masyarakat. Drama Gong Legend, apa sih bedanya? Nah. Oh, karena malih siki malih Beli Agung. Kayun-kayun riin. Usan amunika makta pikayunan sané kaon sapunika mamangsa kanibal wastané. Terus, seorang raja harus didampingi oleh seorang istri. Nah. Nah, suksesnya daripada seorang raja adalah semua pendukungnya adalah seorang istri. Iya, kesuksesan seorang. Yén jani semena-mena jani, Beli terhadap istri-istri tercinta Beli, uwug gumi tawang Beli. Sampunang ngantos rabin Bliné ngetélang toyan panon Beli. Doning toyan panon sang istri punika gumanti neraka anggén Beli pamargi wekasan ya. Tur mani ngélingang malih pisan. Seorang istri bisa menggantikan siapapun, tetapi seorang istri tidak bisa digantikan oleh siapapun, Beli. Wis. Tepuk tangan aé sareng sami. Oh, pireng kita. Kedung Nom, buah tangan dari Kendari. Artinya. Penonton, tepuk tangan sekali lagi. Yang aja buduh-buduhan, kenal beliau. Oh, ontol kan? Dong sing madaya waké. Duweg nyai saja duweg. Duweg nyai duweg. Kéwala duweg nyai sing anut. Yén nyai dadi apa dini? Titiang. Bagian jago jarahan. Inggih. Yén waké nyai. Bagian prabot. Kita mulai. Nyai Panawangan. Yang mau keluar gerakannya di banyak selalu lakukan ulang. Oh, yang kéné, mara kena. Milih dot nyai lakar mati maluan kedua. Hah? Ejang. Dulu yang namanya. Beli. Sampunang, sampunang, Beli. Tiap, tiap, tiap. Sampunang, Beli, sampunang. Nugra, nugra, titiang. Pikayun, pikayuné. Ampunang digelis menggah piduka. Beli tiang mati ten nya, matimpa wau nya. Mati. Nunas lugra matur sisip tiang, tiang. Mangkin kayun-kayunin menawi wénten pamargi sané tiosan. Sampunang yéning wantah dados sapasira puniki sareng kalih. Rabin Ratu, Gustin titiang. Yéning dados punayang ring angga sarira duéné, tiosan rereh, titiang pacang ngiringang. Roh. Tiang. Tiang. Oh. Tiang. Ini kéné Sang Werkudaya. Yes. Untat rabin gelah keduané cang ya di kerangkeng. Oké, ndan. Cai patut ngiring gelah lakar ngruruh. Ka dura negara jadma né lakar anggon santapan gelah. Oké, ndan. Nah. Inggih, yéning sampun kayun ampun Cokor Déwa. Kita ngiringang. Ngiring. Terus, terus. Leles kayun pinih ring titiang sareng adin titiang, Beli. Oh, Pétra. Kéné, kéné. Paman. Duh, gula titiang. Kang, mangda nénten Cokor Déwa kasedayang. Ngiring mangkin titiang ten ngenahang Cokor Déwa ring kerangkeng, linggih manten ring gedong. Nah, kénten to. Ija, Cang. Ring gedong, linggih sareng kalih. Sukana. Titiang purun tanggung jawab. Nyén nyaga ya? Wénten. Banyak, banyak. Pacang ngempurin Cokor Déwa ngamong ring. Baktin pamané mula legang gelah pesen. Kéwala inget. Inggih. Yatnain masih. Mapan gelah kelawaning yadi madéwék luh, sing kal ngidang mélanin paukudan. Yéning sampun titiang matur ring Ida Raga, sampunang Cokor Déwa sumenia. Malinggih. Ring gedongan. Inggih. Terus, terus. Nggih. Nggih. Yo, nak aku patah lunga jani dulu. Woi, carane niki to. Nggih. Kita. Cita-cita ipun dadi pecalang. Ini ada sam, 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 sam. Betul, sing bisa. Uli bupati dagang obat ini sing ngidang mai. Bupati dagang obat ini kan, yo. Ini Pak Tambo di Negara ngirim SMS. Engkén? Selamat terhadap Kota Bangli yang menyelenggarakan Ramagong pertama kali di Bali. Bali. Suksema, Pak Tambo. Ini. Sing tawang kan sih foto-foto nih. Oh, liu timpale mai paguyuban lawak Bali mai. Lawak Bali. Jelek Ontong Mas mai. Pang tawang cai, akacangi mai. Penabuh dalang cemblong. Penabuh dalang cemblong. Wayan Suratni. Makejang mai. Loh, belong. Wis, nyaksiang bumi Bangli tumben mementaskan drama gong. Nih. Cang merasa bangga, banggane kéngkén. Jiman pragina tua. Nah? Liu nu penggemare, nu liu penggemar drama gong, sangkaning rindu judane. Oh, ci ado manat nih. Purine ci moto pang ado anggon kenang-kenangan. Nah, foto-foto ci nawang. Ci pasti sing bisa ci kambe kamera ci. Nyén? Ci. Yén bisa ben orang cai. Wah, kacau. Foto. Foto. Foto nah. Kang Saeb ada drama moto. Oh. Ah, penonton jadi penonton. Ya. Suksema. Kirim nih, kirim nih. Hah? Kirim nih. Ijo, oh, kirim. Kén Pak Tamo. Kén Pak Tamo. Oh, tolong dikirim. Kirim hasil foto cang nih. Luar biasa. Kirim, kirim. Mau margi, kirim, kirim. Pasti ngalih kasep. Pasti ngalih kasep. Paman. Ya. Kemudian dari jak meleran saja nah, Paman. Dia ngalih malu atuh seduka calonne. Memangkin karena abrasi minab hujan-hujan. Hujan bes terlalu gedé, sampah plastik itu niki ngranang. Menjadi kudiang, Man. Yén sing kecosen sina. Bilang buen ngedohang aja nih. Ah, niku sampun mangkin sampun napi antuk niki. Budal ini. Yang ini. Amun tuh syarat ke lapangan presiden. Ora Bali. Oh, pulana, nah, pulana Bali ini jadi. Dikasih nak kecos. Lunas atuh mangkin. Ayo kita kecos. Makecos mangkin dia. Kudiang, Man. Tuang ini ku mati jalane. Ini ku mati lakar tuang. Tukade mi Dewa Ratu. Yén titiang makecos. Séda lantas titiang séda. Wéh, ibané alus-alus séda, Dwagung bangga. Wéh, to. Wéh. Mengkéngkén. Sangkalu pelajahin bahasa Bali itu mara lekad hari ini bahasa Indonesia. Mengkéngkén. Ancakang bumi Bali ini. Titiang padem. Oh, padem. Gas. Yén padem, padem dari titiang sira maleponang titiang. Iya, kemana? Maleponang. Nah, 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 nah. Ini kenapa sih? Titiang bakti ring Palungguh Cokor I Déwa, ring dija malih titiang nyritayang bakti titiang. Gring. Nah, yén mula gumanti cai bakti, kecosin to nah. Nggih. Cai malu nah. Iya. Nah. Iya. Yes, yes. Nah. Terus tuh, terus. Nah, yén begitu. Kita titiang. Kalau sing neked, kedetin lah, nah. Nggih, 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 nggih. Ya. Durus, Pak Pecalang. Ya. Kemudian dari jalan mulut semua, Cok. Paman itu dalam tukadé kalong-kalong belum kiringin. Nah, tenang, banyak cari. Main ngalam rara. Wéh, enak banget, cuy. Tukad gedé. Amun tu dalem, itu dalem gelisah jalan. Jadi ngelesah, Ci. Ini ada pragina mara ibi. Ada. Ini pragina mara ibi. Lén tukad. Ujang Pak Bupati ngaé tukad di alun-alun. Ci lo melengah kalau orang tukad di satu. Wéh, wéh, wéh. Rat. Ceritané ada tukad. Iki naskahé sing ngisi kéto. Sing ada. Sing ada, sing setengahé. Ojang, ketanji. Rasané memunyi, Mas. Terus, terus. Nggih. Jadi ini. Lah, lanjut, lanjut. Lantur nang kemarin. Terus. Hei, Rak. Kati widyadari maring swarga. Ada radio di tengah taman. Ah, radio ngawang gua. Radio, radio. Muni tamané. Yang kini udah kini. Nah, dia sing ngawang nih. Mapan nih alas bat. Alas, alas. Alas ke pasti. Waduh. Wéh, yén alun-alun mau ya tebak. Mending. Yén alas pasti libat. Mending saya ngomong. Aduh. Badan pemain ramai satu ada. Iya. Paman, paman, ada alas sembot, paman. Nah, nah, nah. Makin nih. Sogok liu. Ngawang jaga. Nggih. Oh, yén seken jatma to. Nggih. Tonyo lantas. Tonyo jin gamang sétan. Ci mati. Tuhan niki. Taman Pak Gusti Jogo. Nggih, sak jauh pin liwat ratu. Hidup sini kan. Sapantes terkenal bumi Bali. Ning nangun Sat Kerti Loka Bali. Mandan si Jogo kita. Sini Jogo, jangan di Jogo. Enggak. Gelah dari Jogo, gelah. Kalau mau Jogo dulu, Jogo. Cang dadi Jogo. Jogo. Dadi Jogo. Nggih. Oke, oke. Oh, dadi Jogo. Niki, niki, niki. Jogoké mesti ngomong ora? Sing. Sing, sing ada Jogo ngomong. Oh, nah, nah. Iki ada perah. Jogo ngomong cerita ini. Ini Jogo. Oh, nah. Iya nih. Siap. Dik, dik. Dik. Cang dadi Jogo, dadi Jogo. Kan nep, amun dadi Jogo, lilik, nep kene. Oke, Jogo. Jogo. Mikir, ah. Bang, ini dadi Jogo, nep. Oh, sih tadi ngomong. Aku ada Jogo nggak bagus, titiang dados batu. Dadi batu, sih. Kumat asam urat cang deh. Enggak. Udah dong, Gusti. Sampun titiang polih budayana ngiring Cokor I Déwa. Aduh, liak manah titiang. Napi malih Sekar. Aduh, Bibi. Eh, Bibi, ngudiang dadi Bibi sing nyamat-nyamat kapining gelah, sing matur kapining gelah. To Bibi saget suba mejang togog buka kéné. Pidan Bibi ngaé togog buka kéné? Kadén Bibi serahina di udiana ngaturang ayah. Sampun ja titiang, para sisia akéh. Inggih. Bentunya ngejang. Mangda pasihna pangubatin para sisia makasami, pastika sampun wénten sané ngaturang togog, mangda wénten linggih, malinggih Ida Hyang Begawan, wénten ngaturang batuk. Oh, Ida Hyang Asih. Duh, Bibi. Ratu togogé bagus pisan. Bibi, nang tegarin lektekang Bibi. Togogé bagus pisan. Tumbén jani gelah depukin togog gelah buka kéné. Niki togog, togog demit wasané tuh. Hei, coba dong, togog kita tuh. Bagusan togog kéné, Bibi. Niki togog demit wasané. Adi kéto, Bibi. Togog demit. Kéngkén orang Bibi. Prajani tekep. Apa? Demit. Tekep. Eh, Bibi. Né jani sing kéné, ban. Napi? Sekonéné Bibi bakal ngalih bunga utawi ngalih toya anyar, apan tongosné kalintang tenget madurgama pesan. Paling melah, apa rarapané aturang malu kapin togog itu. Apa titiang nggak bakal sananan tuh? Sangkal aturang malu, Bibi. Sira uning nyanan togog, nyanan linggih kan jero sedané niki. Yén togogé né bagus né, depang gelah né ngatur. Banggianan titiang emang togogé bagus, pamekelonan titiang idup. Bibi, wah, né tuh gelah né, Bibi. Padahal kan wénten angin tuh. Abas goyang-goyang togogé. Aduh, jejeh manah titiang. Titiang aturang rarapan. Bagus aja togogé. Gelah akan aturang rarapan si Bibi. Kemo Bibi ngalang aturang malu. Ya mau kita nimang togogé. Mau né kadi rasa melah togogé né, Bibi. Tuh, jero sedan ampura. Sampun wus katurang rarapan, sampun nang rebenda, mangda selamat serahayu, tiang mriki wénten ngayah ring Udayana, makenyem togog. Tiang takut. Kéngkén Bibi, suba-suba Bibi maturan. Tuh, dia misi nak maturan, misi ngeling, pedeng. Sing mulus kena Bibi ngaturang rarapan yén kéné. Kéngkén. Bibi. Kéngkén, Bibi. Ruang, Bibi. Belakang ruang togog ini bagus. Bibi. Ini ada batu, dadi ini negak, Bi. Lah, kan negak, ya, lah. Yang negak. Bibi, Bibi. Sambilang gelah oleh togog ini bagus saja. Ih, Cokor Déwa. Banyak sekali dia boleh ingat togog. Aduh, linu, Bi. Linu? Malu, kita wénten, kita, kita. Cokor Déwa bas don kén togog, kita wénten linu, linu. Mari busan gelah, mari negakan silit gelah. Sahasa unyan-unyan, Bibi. Kan ja wénten batu unyan-unyan, ah. Kan melinggih dulu mriko. Nang tegarin Bibi ditu. Titiang, ya, coba titiang. Oh, kan becik tuh. Aduh, wénten batu idup tuh. Idup ruang, Bibi. Niki. Togogé bagus né, Bibi. Inggih. Gelah-gelah dini samping togogé né, Bibi. Di samping togogé. Tegarin potrek lah. Potrek, Bibi. Potrek, Cokor Déwa. Nah. Nih. Eh, Bibi. Wah, ungep togog. Kéng. Wah, ungep togog. Mangkin dados nyang. Tumbén mangkin togog ames kéné. Lah, apa dah jajo? Tuh, Bapak Istri. Titiang sangsaya niki. Kéng. Tumbén bukan batu matenas. Kéng orang ini. Hei. Bibi. Udah, batuné bangun. Daya nanti dia sapa? Bibi. Mau corak. Janten ini sing ja batu. Hei. Kan lebih ni. Kau neg anu kéto. Iya. Anu lagi dulu sayanya. Dah, baca baru negak ya. Angkat yang sama kita mendut dah. Dulu sayanya. Naik gini. Dulu sayanya sakit nih. Bambu, bambu. Ini negakin baru. Ya? Nih. Hah? Mai tegakin lempok. Baru mau bang negakin. Menjadi kayak kena, ha? Ragane di batu, tiang negakin. Asik itu. Eh, cang milu negakin sih. Aduh, aduh. Kéngkén bibi jangan hidup dong. Nih, Bu. Dua kan dadi togog. Ini Désak Rai sing taén bani getap saja nih. Adi Désak Rai getap? Oh, ngigel sing taén bani getap. Eh, apa buktiné? Apa buktiné cang getap dadi Désak Rai? Yang takut kena munyi mani. Eh, nak gedé kan mulut itu. Benar? Titiang bani. Eh, gitu. Eh, mana? Eh, da uruk ama raga kéto nah. Bibi. Siap, siap. Aduh, cek ngawag-ngawag mai ke Udayana. Jane sing nyambat-nyambat ada dadi batu, ada dadi togog. Bener amas ya togog marosan Bang Daju ya togog lah barang. Togog ge. Yang dadi batu apa sih, Mak? Adi togog ini jelek-jelek, togog ini bangun, Bibi. Ini bagus tuh sih. Apa tuh, lah? Ya, apa bangun? Bangun saja togog. Sudah di togog. Oh, apa, apa? Suaranya tuh. Seduk gen basah. Waduh. Adi cara dangap-dangap. Jejak. Eh, patruk. Bang misi mau potrek. Mau potrek, Bang, bidan pisan, cayo duit, Bu. Ais, Bu. Bibi, jejeh pesan kayun gelah, Bibi. Yén dini bakal ngoyong, yén rauh lantas Ida Hyang Begawan. Sinah Ida bakal mengapi duka kapin ragan gelah. Oh, sampun jalan kalih. Ayo, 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 ayo. Sampun, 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 sampun. Eh, eh, durago ngawag-ngawag ta? Sing tawang nih. Ini ragane. Eh, apa yang tawang kamu dia? Kamu dia? Adi bani negakin bangkang anu kayune. Karena jam baninya mau rena di batu celok otak itu. Nah, batu tuh. Ah, jangan beli cara batu. Cara batu dah. Hah? Negakin, Bang. Eh, yén saja wayan kéngkén kena, biar cang. Dong awak-awak kéto ke desa anak. Aja aneh. Iya, iya, teko ke desa anak. Pedarsana nama lu, nyén adané, dija né, dong awak-awak. Nah, jam takon. Apa? Nyén adan tiangé. Sesambah, oh. Nyén adan itu. Itu, itu takon. Jadi, makan namanya. Itu lah. Nyén adan jeroné. Kira kaya gelah Ida Hyang Begawan uning. Gelah bakal keduken, Bibi. Pasti kok dia asal keduken. Ini jalan yang jadi kalau dewa. Eh, nyampe. Kakak bengong. Mai, Jo. Oh, tuh, tuh. Bibi tapi kan kena ini. Alam. Dan itu. Cakap mulih. Cakap mulih, nyén obang, cang bingung sih. Udah mau mikir apa? Akhirnya sama lah. Laki-laki ini gancang. Mumpung kumek. Nah, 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 nah. Bang Dai. Sing Dai ngepuk kena bajang. Keluh. Jangan ngepuk. Nyaku dia. Aduh, aduh, ayo biolas, biolas, yang aduh, aduh, yang kedua. Kau dia, kau dia. Ah. Ayo beli, yang ini biolas saja beli. Bahan tiang jalan kemana? Ada. Yang ada, ada orang. Sekarang ada. Ada. Woi. Eh, beli pengawang nak. Eh, eh. Oh, ampun, dah. Tuh, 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 tuh. Aduh, metangi Ratu Hyang Begawan. Hei, listen, listen, listen. Hei, hei. Metangi Ratu Hyang Begawan. Ampurayang pisan titiang. Iya, iya. pisan titiang. Ini. Tekan bapané jani. Tiangé keliwat. Halo, ke aku, ke aku. Halo, ke aku. Ning Raja Pusaka. Nggih, badané jero maksa, sapunapa sing ngelah punika. Matur nang ngawag. Ngawag ibu. Raga di musuh, mapara ring ati kéné kéto ngawag ibu. Nggih. Niki wénten jatma dari sang. Sangkaning jejeh titiangé kalintang. Duaning ring udiana duéné sané wau. Wénten jatma sareng tetiga. Nggih, sareng tiga jejeh. Nika mawinan titiang jejeh Ratu singgih Begawan duka ring sikian titiang. Puniki sampun jatmané sané panggihin titiang rika ring udiana. Sampunang jejeh, sampunang jejeh, titiang ampun ping telu mavaksin niki. Oh, nggih, tawang jejeh. Tawang jejeh. Matur, matur, duéné Déwa Tangkil punika, Bang. Oh, Begawan. Nénten luang titiang. Duaning purun titiang matur kadi punika, pun titiang. Indik Raja Busana duéné. Kita mau titiang purun nyerahang Ratu Hyang Begawan pinaka Begawan. Titiang wantah Putra Gedong Jagat mawit saking Ratu Jagat sekian titiang. Wénten titiang ngantos mriki ring pasraman, mangkin titiang pacang simpang, pacang luruh pinaka joang titiang. Duaning aja titiang purun mapajar ring sikian titiang, yang tekocap wénten ring pasraman Ukir Sari pinaka dang Begawan. Niki temawinan pun titiang tangkil iriki Ratu Hyang Begawan. Matur sisip mamitang lugra titiang. Nama titiang kalintang tangkil sakadi mangkin ring ajeng. Titiang gumantiné puniki parekan saking Jawa Dwipa. Ngiring pamargin Diana pacang ka Bali Pulina. Saking mawon wénten runtuh Ida Anaké Agung niki, ring Ida Anak, mangda prasida simpang mriki. Ini cening uli jam. Patut, patut pisan. Saking jam. Yén adan. Matur. Wastan titiang, titiang wasta Aji Sakti, Ratu Begawan. Aji Sakti niki. Nah, sangkaning kuasan Ida Sang Hyang Asli kamu. Ketemu bapa ajak. Ning malu bisa bakta ngajak-ngajak sama malu bapa. Ya, kening kewah. Ini pasraman Ukir Sari. Bapa semeton ajak. Ampun, ya. Indik kegaduhan puniki parekan duéné. Dalam titiang Ratu Hyang Begawan, iwang titiang maparilaksana, titiang nunas agung. Ratu Dwagung Istri sareng kalih titiang unsur iwang Dwagung Istri. Men kéngkén, Pak. Jelema sing bisa ngetok sebeng, pas nek kalau di balik pemeteko. Dwagung Istri mula banggi beli. Ratu Hyang Begawan. Dados puniki Ida Beli Agung, inayang matangi Beli Agung. Kadang Ratu Hyang Begawan. Sapa sih? Semeton titiang saking napi, Ratu Hyang Begawan? Uli jam Sang Aji Sakti. Dados beli puniki semeton titiang saking jagat Jambu Dwipa sapunika, Beli Agung. Yén sapunika, ampurayang pisan titiang. Dong sampun raris sané wau titiang sahasa lain. Ampurayang pisan titiang, Ratu. Nika gumantina. Parekan. Titiang Paman Perak. Titiang Wayan Kulit Asmara di Putra Mahapraja di Ningrat Semere Kete Domblé. Adan Paman. Loh, ini adan lo. Adan dia. Oh. Adan dia lo Eja. Ratu Hyang Begawan puniki. Inayang mriki Ratu Hyang Begawan. Puniki pangabih. Pangabih, beli sané ngrauhin sapunika beli. Nah, ning prasida mirip ada pitekep, pitekep agung. Jarang orang. Manut sakadi napi sané sampun undang wau, wénten titiang nyantos riki, duaning titiang pacang mrika majeng Purina Bali, kemawon. Ida Aji mangdané prasida titiang pedek simpah ngriki ring sari. Sakadi I Déwa nglantur ka tanah Bali. Dini malu I Déwa jenek. Bapa lakar mangada. Inggih Ratu Beli Agung. Duaning beli sampun lesu pisan. Kairing antuk parek-parekan duéné. Puniki sané baosang beli rauh puniki wantah pangabih beliné sapuniki. Inayang beli ngraos dumun sareng pangabih dumun. Wénten runtung sanan Ida Aji, mangdané titiang prasida, Paman. Ngaturang puniki pusaka duéné saking Hyang Buddha. Napi puniki Ratu Hyang Begawan? Ini pusaka sakti. Dadosné puniki wantah pusaka mautama pisan sapunika Ratu Hyang Begawan. Ini sané madan pangrupak sakti. Pusakané puniki sané kabaos pangrupak sakti sapunika. Yén sapunika mautama pisan beli. Ini rekan pajak yang baku. Yang ada sing melah itu baku rasa apa pati. Cakrawala ada piteket bapa kaya puniki. Nénten sing dadi nyemak pusaka sakti. Yén sing pianak bapa, yén sing pianak bapa, ané lénan sing dadi. Kéto koné Paman, melahang mirengang di saman Ida Hyang Begawan. Pusakané kalintang mautama, sing dadi ngawag-awag Paman bakal. Tawang ci pangrupak pingit. To ngaé aksara Bali. Aksara Bali. To ngamangkon anuné pangrupak pingit. Inggih Ratu Hyang Begawan, asapunika nalar Ratu Beli Agung. Duaning sané mangkin beli sampun lesu pisan, sampun saking gumi beli mamargi. Né mangkin ngiring ja simpah dumun ring pasraman. Ada itu rumput di sana. Terus, terus, terus. Ratu Hyang Begawan ngiring dumun pelarian Ratu Hyang Begawan. Apa di sana lakar asal Paman? Duaning teges Ida Anaké Lingsir mabaos sapunika ring linggih. Uning sané mangkin. Tunasin minta gumanti, gumanti, jagi lungané mrika ka Bali. Mangda gumanti semeton, yakti-yakti gumanti, Palungguh Cokor Déwa, labda karya sida sidaning don. Rauh. Wala ingetang masih. Lan ngemit pisakan gelah to. Ini ada baos sida. Nyén gumantiné sing dadi lakar ngabad keris iku. Nah. Gumanti pusaka duwé mawit saking jam. Nah, jadi bilang. Ya, ngiring dumun mararian. Nah, kalau gitu, sama yang beli. Ngewah kan, ini kan ini. Nah, sapunapi ya, Ratu? Ngiring, ngiring, simpang, ngiring, ngiring, simpang dumun. Ya. Macam itu. Apa napi mangkin? Inggih. Inggih, yén sapunika durus. Terus, Bang, yang bidang itu. Sampun parekan ring rena. Saja, Bibi. Apan toya anyar masih suba telah ditu di pasraman kanggén yusrana. Jalan ngalih. Ngiring, ngiring, jalan. Semeton anak titiang. Punika para-para adue sampun kena sekar. Kena sekar pan wénten tiga katurang toya anyar manten. Wah, saja, saja. Apan geginan ini pragat. Ai. Sepelali coba. Duh Agung Istri. Nih, mara. Ngudiang dadi buin ada nak soléh-soléh. Wénten donya. Saja. Urine nampah, ini tepuk tampah. Ah, jani ané tampah. Hah? Alih, ané tua-tua. Ané matané pepelisan. Tuh, alih. Katos buiné lho, Mbak. Apin katos, bocek celepang cara barang jani. Nggih. Jeng lablab, bener. Oke, bener. Bener, bener, bener. Ya, aku nemi, jangan manggil kamu sudah-sudah. Aduh. Kemudian nih. Kemudian nih. Yén sing pleben gelah, sing nyén tonya mirip tekané, Bibi. Duh, tonya. Tonya uli jani. Engkén niki punapi kalau ngorta? Tonya uli jani. Adi tonya ora. Nah. Saja, Bibi. Panione sing cara tonya, Bibi. Jadi Bibi belum sebagai itu kata. Jadi jangan, aku pedalem dia. Pedalem dia. Bro, tadi bengong, engkén rasanya. Beli, beli jaga tuh yang ini beli, beli, beli. Yang ini beli, beli. Belus, beli, belus. Hah? Belus. Belus. Bin makang, bin makang, yéh. Bin makang, yéh. Mediang Jogja dong. Beli misi hidup. Di hidupé bepandu sing di bebangun itu di pandu sing kencang. Eh, dok itu nak beli. Yang sing nawang. Ijo-ijo beli suba ngigel. Tiang sing mau kesiap dong. Ya, Ratu, coba beli melah-melah. Tiang pasti bajak luung mesti nyapa beli. Apa buin beli bagus? Eh, to timpal beliné bi Ratu. Mero, to timpal beli kéngkén cara cupak. Oh, yén beli kan lén, eh, tadi yang mendapat kuda umurné beli. Umur, umur. Kuda umur. Duh, terus gedé, kena giginé longong tuh gedé terus. Eh. Do nakonang umur. Yé, perlu, dah. Apin umur takonang jiwa masih tetap muda. Sekan. Kali kini, barang kini. Iya. Aduh. Iya. Nén, sing ngigel, Yan. Iya. Bangke, be. Tuh, gitu, beli. Yang, eh, punya anak konen pedas sebut yang beli. Coba jani Ratu. Eh, hah? Sing cara raga, bobor rengas, munyi rengas. Yén ragané kan lén, yén adané beli. Yén adané ora, yén adané. Adané ada. Loh. Bibi. Hah? Nang sendro. Sendro. Apa? Sendro. Sendro. Amah, onyang. Nyén? Pedro. Oh, Pedro. Adéng-adéng aja. Ro, itu dia. Pedro. Benar, ceterup ngomong lah. Makanya mundur kan yang mau tertarik. Oh, apa buin misi ngejengit? Bisa. Coba mengejengit beli. Mih, Oke. Tumben tiang nepuk anak truna. Hah? Meli kunyit di Sempidi. Wih. Mara mengejengit sing misi gigi. Sing misi gigi. Nén malu satu. Sing misi gigi. Ah. Tadi. Sing masalah. Hah? Sing misi gigi. Hah? Apa cara jani? Metek kan? Ah. Cewek demen, metek. Demen. Nyén tegakina. Nyén. Kan sing misi gigi. Hah? Kamu tegakina. Ah. Bangka, Yan. Ada yang bangka, kan? Ada yang apa segar? Ini. Nah, kéné timpal ini mirip. Bangunan. Sing. Pecilikuan bibi ngorto jangan. Ah. Oh. Terus. Hoi. Gelap. Ah. Ikan cicah ngeliatin ini. Kue teko timpal ngaé-ngaé. Apa bibi? Wis jajang pesan kayu gelap. Berapa ya? Bibi nyén kira bibi niki. Dayang, dayang, pikayunin. Ah. Tolongane pang tawang ki. Oke, napa nabi? Yén né tampak, ojo. Dalam, dalam. Dalam. Oke. Anggon somah, anggon rapi. Oh, tek tuk tuk ah. Aku do jo ngopi kayun rapi. Ah. Né mulung anu kayun itu, ya. Iya. Pang wibawa gelah. Patut. Nang lah rapi. Iya. Iya. Langsung ini, sing anu nyén, dong, yuk, ngomong. Aduh, yuk. Eh, balik. Nggih, ndut. Bibi tulung gelah. Itu tugas. Itu apa beli? Itu apa beli? Ini. Cang sing nawang. Cang, cang. Beli Taman Bali. Saya wanen-wanen kenal lo. Nawang, Pak. Medak sing rame kok. Wéh, wéh, tak engken tidak. Dong apa lo rame ini? Kain badak bangsat. Kéngkén ngono kéné. Beli Agung. Magen tiga beli rauh, digelis nulungin sikian titiang. Sampun api apa? Kéto masih paman. Niki tan pasaman danu saget ada nak aéng-aéng teka malih. Wénten nak aéng. Sedek gelah ngalih toya anyar ditu diudian. Titiang nénten uning. Mangkin titiang ten uning. Titiang sareng panyeroan duwé. Apa itu nomor musuh jani ki jani, Bang? Eh, pinyep cai sur ngigel, 12 di balén cangé. 12. 12 ini balén cangé. Iya, apa sih pulas balén cangé? Yang main kan jam. Ini bener nih, mekat. Udah mekat, langsung datang. Ini dari mana? Aduh, hebat. Nih bapaknya ajak kepanakan nih, mija banget. Koyok, koyok, koyok. Eh, adi kita ke jumah apa main? Main. Udah, udah, Mas Raju. Lengkap. Beli Agung tulungin titiang. Beli, yén dia kéné téh, aéng jatmané pun. Wéh. Pasti kesakti pisan alon-alon. Lubang cicing. Aduh, lubang cicing, lubang kinjeng. Oh, oh, bermaksud lain orang lubang kinjeng. Wah, boleh. Lubang cicing. Sabar, sabar. Oh. Lu beli, jaga, jaga. Uli tinakan batis sini, uli kijapan matan sini kena bener. Mirip cai dot lakar ngilone jaman kene nah. Cai muani, pasti muani. Yan cara matajen. Lan jelmane luh ne akun. Kok. Yan cai menang, cai pada nyampe kuala, yan laki menang. Matampah pan dia ni. Cek matampah. Jangan matampah. Eh, aduh. Menang aja. Yatna, yatna, Palungguh Cokor I Déwa Ratu, dua buku yatna, yatna, raga beliau. Paman, tulungin pesan Gusti Paman. Alon, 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 alon. tongos. Cai mula kar menang. Bro, wasit, bro. Nih, nih. Hoi. Wasit, wasit. Ya, ya. Terus naon, Cokor I Déwa, aduh, égarang kayuné, égarang kayuné, aduh. Bah, kaon né, né baru setengah, konén panas né. Jadi, Bang, jalan. Bang, jalan. Héi, apa né, boleh? Pang tawang ci, né madan besi proyék. Né madan pagenangan, pengurain. Lucu apa? Ya, né nawang, buka. Oh, bagus, bagus. Bagus, bagus, bagus. Sing bani. Sapunapiang titiang sané mangkin. Beli kakaonang antuk jadmané punika beli. Sapasira sané pacang maprama béla ring déwék titiang beli agung. Sabar sebenarnya, Bang, ya. Beli pacang muput apa nah? Ya, ya, nah, raos nah. Bang, suwe becepok. Nah. Nah, cuk ngoyong, perlu ngoyong, ngoyong, perlu kan? Nah. Nih, terus. Awas. Dija lakoné nika parak-parakané. Nyaman jadi itu. Ya, nyaman jadi. Rik. Woi. Buat traktor bae lah. Jalan traktor. Ada cinta kan? Masih Cina mana? Cina mana? Cai lah mana? Ini jalan traktor. Dong, pada tiang. Ujang méméné lah. Lain atuh. Rasa gargita pisan manah titiang. Duaning beli sampun prasida ngaonang jadmané punika beli. Yén tangké menawi beli sang kasinatria luih pikiring jagat. Duh kapan beli prasida pacang ngasorang jadmané punika kalintang sakti. Yang aget beli, aget mati kan beli. Aduh, yén kéto mati tiang beli. Séda dok wong istri. Yén matiang musuh, luh sebet. Jelas sebet pas mati. Yén beli matiang luh, demen. Kalih beli, kalih dojo matiang beli, nolih jedang beli yén jago mati. Bé, begitu dia aja ngomong ya. Anggon tiang égarang bayuné beli. Iya, nah sapunika iring malih ring pasraman baosang. Nggih. Nah. Suba makelo nang gelah niki. Lanturang apa? Melah gelah. Pang pelidem anu mang. Mau nasi kelawan gelah. Belakang manusia kan. Iya, patut pisan. Riantukan nembe Palungguh Cokor I Déwa rauh mriki ketemu ring Ida Yari. Aduh, rasa napi ja kayuné, napi ja jagi nikang ring Ida Yari. Blek, blek, blek. Ai niki titiang beli agung. Titiang ngaturang suksma banget ring anggan beli. Duaning sané wau beli sampun mapitulung ring sikian titiang. Ngaonang ngasorang jadmané sané wau, sané nagih maleganang sikian titiang. Yén ten kadi sapunika, menawi sapunapi sampun pinados titiang. Suksma banget sané aturang titiang. Sing sanang déwa lakar mabaos kadi punika. Tumula gumantina, beli pinaka muani, ulah antes lakar. Wala gumantina ada né sarat lakar raosang. Parindikan napi sané pacang baosang beli ring sikian titiang. Inayang durusang. Mangdané titiang uning naler ring sapunapi dadi paucapan titiang. Kan Déwa. Surat lawan beli. Kemudian dadi jeng. Merasa rawat-rawat di mata. Asli di sini anak-anak dewa. Rasa yang yakin banget. Itu mawinan. Pang sida beli pecunduk, pang singkat awal beli kena. Tenang takonang beli dewa. Sida ada dewa beli lagi. Ini nawang di pasraman tuh. Liu sajan panggih beli. Nak tuna-tuna. Ané luwih, ha. Sugihan kan beli. Tuh, mawinan dadi beli. Sing bani macam apa kan kalau dia lagi. Yén tiang puniki niki kawéntenan titiang. Titiang puniki jatma nista. Sapasira menaké pacang seneng ring déwék titiang beli. Amangkina titiang durung madrebé gegélan beliau. Durung beli. Men, dados titiang mataken. Yéning beli, beli sapunapi? Napiké beli sampun madrebé gegélan beliau? Mangkiné patut kan nganggé dewa. Panggoda masumpah beli adi. Sing mangkiné nak luh ané sida yang kaya beli adi. Sira manuning. Duaning beli wénten irika ring panegara. Ring jagat beliné ring Jambudwipa. Menawi wénten yén anak istri makuéh pisan sané lintang listuai. Sira uning, beli irika sampun madrebé gegélan. Napiké yukti beli nénten madrebé gegélan, beli Agung? Pang cincin beli matur kenang agane dewané. Dados yukti beli nénten madrebé gegélan. Beli bali masumpah. Tanggung sing ada nyenak lo. Ada gumanti terus dan beli. Sejauh ada. Yén yukti kadi sapunika, rasa ngargita pisan manah titiang mirag. Yén beli nénten madué gegélan, titiang misadia dados gegélan. Inggih. Titiang ngiring kayun beliné beli Agung. Masih ada raosang beli. Parindikan napi punika, Beli? Nah, buat legane dewa nesnai nangan beli bukan semayang dia tidak bilang. Inggih. Sapunika. Saking malu abos-bos, mapan beli melelakar mestinya masih kubu. Ten, kéngkén pujakan utama itu di Bali. Nah, di subane beli usan ngeri. Tatkala ditu pasti ke beli lakar ngurung dengan dewa, nunas ring Ida Sang Mahayati, lakar kembali dampak. Goreng ya, Bu. Inggih, Ratu Beli Agung. Yén yukti kadi sapunika kayun beli, titiang misadia pacang nyantos sapangrauh beliné niki. Sakéwanten élingang pisan. Sapunapi semayan beliné, sampunang pisan beli linyong. Becik-becik beli mamangki beli Agung. Dumadak-dumadik sida rahayu kamargan. Sampunang sebenarnya dikenangan. Itu masih dewa. Ratu Agung, duaning sampun kalah, ini mamargi. Yén sapunika ngiring beli Agung. Ngiring ngrarian dumun. Duaning joh pamargin Palungguh Cokor Dewa. Ini mamargi mangda dadat ngiring margi. Pak Suse ngalang kasep. Bapak. Jo sampun wénten Cokor Dewa sané mangkin. Napi pun menepi siring jagat. Yén sing pelih langit cukup ngawas pada gunung kalau. Inggih, inggih. Sing to nek ngucap gunung ora mikir paman. Inggih. Nggih, patut. Oh, tinggal itu. Yu sajan ada pura. Yén sampun rauh ring Gunung Tolangkir, maka dina Palungguh Cokor Dewa sampun wénten. Nah. Mapan gelah angob tekén Rahasiané itu kemawinan adarsan gelah. Melah gelah prasida pangliputan dengan jani. Nah, jadi pangrupak gelah, Paman. Pangrupaké begitu. Kan Cokor Déwa gumanti ngaturang ring Ida Anaké Lingsir. Nah. Menapa jani angon gelah lakar. Mangkin sampun napi, Paman? Cokor Déwa. Jadi Paman nyak. Tunas ring Ida Hyang Begawan. Inggih. Dadi wénten pangabih duwé. Nah, kita senang. Pangabih duwé. Paman jani kebo, tangkil ring Ida Sang Mahayati tunas pangrupak. Terus, terus. Wala, dosanya Paman makelo. Titiang mangkin tangkil mrika ka pasraman. Bener, Paman. Paman tangkil ka pasraman. Bani dia. Tan purun titiang, Gusti, tan purun. Sampun parekan duwé, tan mrasidayang jagi mrika tangkil pasraman. Titiang. Ring, dados, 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 ring. Ring, balik kurang kembali. Agung Lingsir Cokor Déwa. Ampurayang pangabih duwé, durung prasida matulak wali mrika ka jagat Jambu. Wénten titah Cokor Déwa. Mangdané titiang nyumekenang Ida Yanak lungané mrika ka Kulina Bali. Duaning Ida Yanak sampun mati. Gusti, titiang ngiring sapamargan monggo, Gusti. Ya. Oh, ya. Mapan wénten bisaman Ida Anaké Lingsir dini di Ukir Sari. Patut. Pang prasida nyen bena ngemit pangrupak saktiné mapan Ida Anaké alit magagisunan lungané ka Kulina Bali ngemasin lali ngamel pusaka nika. Dan kadi sapunika bisaman Ida Anaké Lingsir patut palengga Gusti satia tekén wacana. Inggih, madaging kadi atur nyaman titiang. Wala, to nyen tuna siaga. Inggih. Mapan nak sing tawang anak. Inggih, patut. Inggih. Puri Jambu Dwipané. Lekas Ida Anak. Mati ada. Jani di bersama. Niki sia niki. Ni sing jaga lén mula tuah adin bena di Arya Pengalasan. Semeton kantun. Bener. Apa patih rika? Bener. Arya. Nak pangadi nawang masih. Seperti laradi ngiring Ida Anaké alit. Tak beli kapanikayang bakal ngetut lampah pamargin Ida Anaké alit. Nyumekenang indik pamargin Ida. Kawawanan priadu ini. Kéwala tekaning teka. Ada bisama pingit Ida Anaké Lingsir. Mapan pangrupak sakti. Karanggen Ida dika ring Kulina Bali, lali Ida maka. Saha. Bisaman Ida Anaké Lingsir sing jadul lén. Tan kawenangang satia Ida Dwagung Istri, Ida Dwagung Putra, radi Ida Anaké Lingsir ini. Munut pangrupak sakti. Oh, diawanan ada. Men beli matakon kapining adi. Kemudian adi matulak wali bener né adi ka Jambu Dwipa, kemudian mai ka jagat Ida Anaké Lingsir. Pasraman Ukir Sari. Bener, kenapa mirip ada kobet ang adi? Adané tiang mawali mai teka pasraman Tawang. Nah, Ida Dwagung Putra. Bang prasida ja anaké tiang. Tunas, bagian ini pasraman. Bakal katur Sarana ngritané té sing ketapel saking iki pasraman kita Bang Tawang. Nah, sapuniki tu, wénten pinunas semeton duéné pacang lungsur pangrupak, aturin tu, aturin. Titiang wasa kedék niki, mireng paos dané. Ayo. Uli sing ja sangsaya kapining déwék karyané. Yén amonto teges raos beliné wau. Yén lénan kén Ida anaké alit, lénan ring Ida anaké lingsir, tan kawenangan bakal mungut pangrupak. Arya kelawaning beli pangabih. Yén ing sotaning pangabih, nyalanang ané madan Darma Negara to suba wenang. Suba pastika. Kalau kéné nah. Yén Arya kedah bakal munut pusakané totonan, nirgamayang beli. Cara keris. Yén mula Arya bakal nolih pamor keris di tengah. Sedang malu rangkap. Dak ampunang icéné. Yén beli dadi pangabih ditu di Jambu Dwipa. Risasat lantaran pakebat beli. Kuangen beli sing ada lén mula tuah urip beli. Atur ring linggih. Uli Jambu Dwipa mirib puan jatuné ané bakal mati. Teka mawinan ngrayah-ngrayah cai mai teka ka pasraman bakal ngalih buah jatu. Pang ada baru anak somah. Yén jani cara mentasé, cai makeneh bakal ngelongan. Iya, iya, pengalasan itu keneh bakal ngancanan. Jupit margané ané bakal tasin cai. Sinah makoso, sinah mabalung. Mula bakal kelampahan yén iya, iya, pengalasan. Pengalasan. Cai ngemaang jalan beli. Cara petan cai di dumian sing ada buin jalan pas. Cai purusa. Beli purusa. Mapan pada ngamargiang titah Ida Anaké Lingsir. Cai ngamargiang titah Ida Anaké Alit. Nah, cai makancut, beli makancut, lan sambungang kancut. Lawan tu, lawan. Lawan. Yang mai orang capat-capat, gayang-gayang, ada capat lebih. Monis, tapi kawan. Ya, ya, itu, ya kalah. Oh, udah. Lah, seselan bener. Ada. Ada. Wéh, kami mendukung yang itu. Bukan, ya becik kan. Mula kaka duduk, maut katut kan bos sing ngidang. Becik-becik kan yang kari mau tegul, ampun abot itu. Nah, mangkin nggih. Terus. Duduk kita. An sambungan kancut. Wah, cai mani bener. Ya, ada ya, Gusti. Sepalano nyén jadi ni. Dadi lantaran pakebat pamargin Ida Anak Lingsir mau kebat jagat ini. Tahu tak? Alon-alon si Patih, alon-alon. Tapi, tapi. Ia pangalasan bakal ngalih ané madan kalangan sialan. Engkén misi majanggalan kénten. Iya ni Warda. Atapak sing makirih. Mungkin ja gedén, aéng bebekel ibuné. Tau tak? Ampunang malih majanggalan. Terus, terus. Ampun awaké wécana, terus. Nah, nah, nah. Déh, déh, déh. Déh. Apa ini? Pasti lambung kena tuh. Walau anget. Betik-betik kan. Anget bener, mapan bener. Tuah getih abungung lawan ini. Semeton, patut. Mapan jalan adané tur maning swadarma pangabih. Nggih. Arya pangalasan. Beli kangen. Beli rumasa kapining déwék lian. Walau rasang. Sing ja beli bakal nyambut atman cainé dini. Yén amonto ké mula getih di keris beliné lebek lambung janten. Benjahan iba bakal ngemasin. Walau beli sing pariangen kapining ulih adi mati. Baik, baik. Napi-napi pamargin dané Gusti Patih. Mesti kena mengkelang. Yén alih antes iki ada banget. Sampun rauh, anak-anak, sampun rauh, sampun rauh. Iring, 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 iring. Aduh. Aduh. Cening Déwa. Liang. Aji ngentut lagané Déwané. Ya, ya, anaké agung rauh. Ngentut pamargin. Liwat sayang lah. Kan kéngkén Déwa. Jadi, rasa yang titiang. Apa yang titiang? Apa ini? Itu kocak. Sapunapi? Suwun atur pangabih gelah. Né dadi mati ulian Allah. Monggo ya saya. Ulian inggih, Pak. Dadosné pangabih duéné maka kalih sampun padem sapunika, Ibu. Ada pengalasan. Pengabih nggih mumpun dua gitu. Nah, di paman. Sangkane Ya, mawinan titiang ngetut pamargan Ibu sareng Ibu Agung kalih aji. Puniki pangrupak duéné. Dados ketinggalan irika ring puri, nika té mawinan titiang ngetut pamargan Ibu. Saking pasraman saling. Sané mangkin durusang. Mangkin sesarengan. Mani jani lewat tetengkar. Kéngkén rotanyan. Sangkaning pasrajan Ida Sang Hyang Pramono Sisa, gumanti sida titiang nganutin ipun. Wénten pelunasipun ritatkala tilem kenem mangda prasida. Pacang ngaturang pekelem. Jawab kesengkat cai. Sing suot-suot cai malaksana. Amangsa-mangsa wong tanpa dosa. Mula pantes cai ngoyong niki di segara. sida cepang cai malipetan. Ngalih panjang-panjang. Paman. Paman maka dua mati ulian sangkan patuh paman petenang paman. Dumadak dumadi paman, pang melah. Majalan paman, pang melah. Ica jadi paman bodoh. Dumadak sih kesanian perama kawe paman. Paman tongos. Jelas sekali ngerasti dia kukudan paman. Wah, sing suud-suud akan putih kena kukudan cai. Ya, cai sudah mati. Wah, malah putih kena banyak. Ini wah kena kukudan wah. Dan pindah cai gue nang. Ini kena sekarang. Sekarang. Ratu Dwagung, sampunang banget pikayuné masakit sampun kaon. Yén dados antuk pinunas titiang iring jagaté mati punika. Tur maning yanak sampun majangkepan sané mati iring punika pikayun ya sampun. Banget gumanti tunas titiang. Duaning titiang rumasa kilanganipun para kaduéné. Ika mawinan aksara sané wénten iriki ring tanah Jawi, sané wénten 12. Ané ada 12. Ring Bali, ring Jawi akéh aksarané 12. Mangkin duaning riakala riakali pangabih duéné sampun kaon paring sekali. Né gumanti lakaran gelah petinget. Buat baktin ketakilan gelah. Gelah bakti kena sing maya. Kete mawinan di Bali. Pelek putus. Ané 12 dadi pelek putus. Da kelawan yang ter, tu né gumanti ilangan. Patut. Anu caraka dados sawaru mangku banget dan pajak. Mapan ada semayan ibu, semayan aji ngajak aku di Déwa. Sapunapi, Bu Agung? Dijadi sanang Déwa menurutan ngajak. Inggih, Ibu Agung. Cukup ibu ngidih. Ya sang beleni Déwa. Terus naik beleni Déwa nih. Ya milih jani. Inggih Ratu Ibu Agung. Duaning titiang pinaka putranipun. Sapunapi jeg pituduh Ibu kalih aji. Titiang gumanti pacang ngiring. Titiang gumanti wantah nresnain Ida Beli Agung. Becik kaon dangiang titiang mangda prasida sareng-sareng punia Ida Beli Agung. Pang sing kasep nih. Ayo, Ratu Ida Dané titiang sareng sami. Titiang puniki saking Paseban Ramaga Kabupaten Bangli. Laut niki titiang aturang ayah menawi ento wénten atur titiang nénten manut sajeroning ajana. Titiang lungsur pawara-wara yaning piteket-piteket mangda wénten anggén titiang pangancan cici ring pupurokan. Nah, Pak, jukut karo misi mi, artiné sinampura sareng sami. Sineb titiang antuk parama santi. Oh. Iya, para Baik, para penonton, pecinta seni yang berbahagia, demikian kita sudah menyaksikan pagelaran Drama Gong Legend, serangkaian memeriahkan hari ulang tahun Kota Bangli yang tercinta ke-818. Dan untuk itu, kami mengundang para pemain drama gong untuk mengambil tempat karena kita akan melaksanakan sesi foto bersama. Iya. Ke semua penari yang sudah tampil untuk mengambil posisi, akan kami lanjutkan dengan sesi foto bersama. Iya, mohon izin yang terhormat Bapak Gubernur Bali beserta Ibu Putri Koster, Bapak Bupati Gianyar beserta Ibu, Bapak Bupati Karangasem, Bapak Bupati Bangli beserta Ibu, Bapak Wakil Bupati Bangli beserta Ibu, dan Bapak Sekretaris Daerah Kabupaten Bangli untuk bersama-sama mengikuti sesi foto bersama. Ya, kami silakan rekan-rekan media, fotografer untuk bersiap-siap untuk mengambil foto. Dan setelah ini bersiap-siap untuk para penabuh juga untuk mengikuti sesi foto bersama. Ya, boleh berdiri dulu, Bapak penabuh. Nanti kita akan mengikuti sesi foto bersama. Mohon, selanjutnya kita akan sesi foto bersama dengan para penabuh. Iya, sesaat lagi kita akan bersama-sama mengikuti sesi foto bersama dengan para penabuh. Yang persilakan untuk dari para penabuh mengambil posisi. Yang sejahtera dan bahagia, sekawa niskala, menuju kehidupan krama dan bumi Bali sesuai dengan prinsip Trisakti Bung Karno, berdaulat secara politik, berdikari secara ekonomi, dan berkepribadian dalam kebudayaan melalui pembangunan secara terpola, menyeluruh, terencana, terarah, dan terintegrasi dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ya, untuk kru paguyuban, silakan untuk bersiap-siap. Ya, silakan untuk dipercepat. Iya, terima kasih, sesi foto bersama sekaligus menutup rangkaian acara pada malam hari ini. Kami berterima kasih atas perhatian dan kebersamaannya, dan kita akan berjumpa kembali di pagelaran kesenian berikutnya sampai dengan tanggal 28 Mei 2022. Kami akhiri dengan Parama Santi. Om Santi, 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 Om.